Thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim nrog rau ntxhais huab tais Paj Nyiag lawv tau dim ntawm cov tub rog Suav liab los mus lawm, vim yog Lwj Xeeb tau muab Suav liab ob lub nkoj, peb lub nkoj, tho qhov dej nkag rau peb lub nkoj ntawd tog tas, ces thiaj li ua rau cov tub rog Suav liab ntshai, thiab thaum lawv pom hais tias Lwj Xeeb lawv los tseem yog peb tug nyuam yaus xwb thiab lawv kuj tseem tsis tau paub dab tsi ntau, nyuam qhuav tuaj txog xwb twb raug ntiab khiav rov qab lawm, ces tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, caum mus los ntshe yuav tsis los peev. Vim li ntawd Lwj Xeeb lawv thiaj li khiav dim los mus lawm. Ces thaum no lauj, Lwj Xeeb lawv los pas dej dav dav tsaus ntuj tsaus teb nti, tsis paub hais tias los mus tog twg li lawm, cia rau raws li dej tshuab cua ntsawj los mus lawm xwb. Los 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 ib hmo, Lwj Xeeb nws tsa nkoj tib leeg, tej huab cua txias zias, kaj ntug plaws nws tsaug zog nrig rau ntawm lub nkoj uas tig tsav lub nkoj ntawd. Ho nyob li ntawm ntxhais huab tais ces nws zaum tib pob feem da rau ib sab yeej tsis zoo siab li ntag, yeej tseem chim siab rau qhov uas Lwj Xeeb zais thiab tsis qhia hais tias muaj Lis Koob Thaij thiab, uas nkawd ob leeg yog ob tug kwv tij ntxaib sib hloov ua tub qhe rau ntxhais huab tais. Thaum no ntxhais huab tais chim chim los ua ciav Lwj Xeeb tsis muaj qhov los ntxias, los hais ib lo lus zoo rau ntxhais huab tais li, ces haj yam ua rau ntxhais huab tais nws chim siab heev. Thaum no lub nkoj mus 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 kaj ntug plaws nyuam qhuav txog tau lub pov txwv xwb, vim rau qhov hais tias lawv tsis los raws li txoj kev ncaj, ho los cia raws li cua ntsawj thiab tsaus ntuj lawm ces tsis pom hais tias pem hauv ntej yog qhov twg li lawm. Los ib hmo nyuam qhuav los txog ntawm lub pov txwv, thaum no lub ntuj kaj lawm zuj zus, pos huab niab. Nkauj Xyo Mim nws ces tsis quav ntsej dab tsi, nws pw nws tib pob tsaug tsaug zog, ho Lwj Xeeb tsaug zog khuam nris ntawm rau qhov chaw tsa nkoj. Ces ntxhais huab tais chim siab ces nws txawm nqa ib lub thoob mus ce tau ib thoob dej coj los teb tsuag rau Lwj Xeeb, ua rau Lwj Xeeb rim dheev hauv nruab dab ntub. Ib hmo nws twb tsis tau zoo pw, nyuam qhuav laib tsaug zog kiag no xwb los ntxhais huab tais txawm siv ntov dej ua nws Lwj Xeeb ntub dej tag. No li no lauj, ces Lwj Xeeb thiaj li hnov dheev los tsim dheev los Lwj Xeeb ceeb tag. Lwj Xeeb thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, yog koj los? Thaum no Lwj Xeeb kuj npau taws vog tiam sis tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj nthe. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lwj Xeeb, koj cia li qhia txhua txhua yam los seb tej no yog dab tsi tiag. Cia li qhia qhov tseeb los kom tag, tsis li kuv yuav tsis zam txim rau koj. Thaum no Lwj Xeeb saib rau nws ib ce ntub tag thiab no kawg nkaus, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, kuv thov sij hawm nyob ib leeg, cia rau mus txog chaw kuv mam li tham qhia koj. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li teb npuaj nrov npiaj rau ntawm Lwj Xeeb sab plhu thiab hais tias, Cia li qhia los seb, koj tseem muaj cai hais tias mus txog chaw koj mam qhia thiab no los? Kuv xav kom koj qhia tam sim no na. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees sawv ntseg ntseg, ces Lwj Xeeb thiaj li nthe nqho hais tias, Kuv hais tias thov cia kuv nyob ib leeg thiab na has. Kuv twb hais tias kuv nyuaj nyuaj siab, es thov cia kuv nyob ib leeg mus txog chaw kuv mam li tham qhia koj no ne. Ua ciav koj pheej tsis nkag siab, pheej yuav paub kom tau ua dab tsi? Thaum no ntxhais huab tais txawm yoob tag rau Lwj Xeeb lub suab nthe, vim rau qhov tias ib txwm mas Lwj Xeeb twb tsis tau nthe leej twg rau ntxhais huab tais hnov li no los dua hlo li. Ua rau Nkauj Xyo Mim hnov dheev ces Nkauj Xyo Mim maj mam sawv los ntawm cov nqeeb uas pua ntawm lub chaw pw ntawd. Nkauj Xyo Mim thiaj li ntsia ntsia rau Lwj Xeeb thiab ntxhais huab tais nkawd. Ces thaum Lwj Xeeb muab ntxhais huab tais nthe tib suab nrov nqaj to ntawd ua rau ntxhais huab tais yoob tag. Ntxhais huab tais ob lub kua muag txawm txias txev lawm ntag. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tau kawg, koj xav nyob ib leeg puas yog? Kuv mam li tso rau koj nyob koj ib leeg. Txij no mus kuv yuav tsis txib tsis hais koj ntxiv lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tuav nkaus ntxhais huab tais sab caj npab thiab hais tias, Ntxhais huab tais, kuv thov txim os. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tib nplawg ua nws tib nchua nws Lwj Xeeb sab tes fiav si. Ces ntxhais huab tais thiaj li reg ntxiag los nyob zaum tib pob npau npau rau puag nram qab nkoj. Nkauj Xyo Mim thiaj li nce kiag los rau saum qhov chaw tsav nkoj thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Muaj dab tsi kav tsij nrog ntxhais huab tais tham kom to taub, cia rau kuv mam li tsav nkoj rau peb mus. Kuv yeej paub hais tias muaj ntau yam ua rau koj nyuaj siab heev, tiam sis tsis txhob ua kom plam koj lub luag hauj lwm. Thaum no Lwj Xeeb nws thiaj li hais tias, Ua koj tsaug Nkauj Xyo Mim, cia kuv mam li mus nrog ntxhais huab tais tham kom to taub. Ces Lwj Xeeb thiaj li los zaum nrog ntxhais huab tais tham. Lwj Xeeb thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, kuv thov txim os. Twb yog kuv nyuaj nyuaj siab ntau ntau yam, es kuv tsis pom qab ua txoj twg, ib sij huam kuv thiaj li cem tau koj li ntawd lawm xwb, thov koj zam lub txim. Ho yog koj tsis zam txim rau kuv los yeej tsis ua li cas li os. Koj xav rau txim li cas rau kuv los yeej tau, tsis tas tos kom mus txog pem vaj loog li, vim kuv yeej tau ua txhaum lawm, kuv thov lees lub txim txhaum. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li maj mam ntsia ntsia rau Lwj Xeeb ua ciav yuav txaus hlub ua luaj li. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, yog muaj dab tsi khuam koj lub siab nyuaj koj siab ua luaj li ko, cas koj ho tsis tham qhia rau kuv? Kuv ua tag npaum li no los twb yog kuv txhawj txhawj koj xwb, twb yog kuv chim siab hais tias ua ciav twb muaj tej no loj npaum li no, Nkauj Xyo Mim twb paub tag, vim li cas koj thiaj li tsis tham qhia rau kuv? Es kuv tsis yog ib tug neeg tseem ceeb rau koj lawm los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nws tsis yog li ntawd ko ntxhais huab tais. Nws muaj ntau yam heev, txawm tham los xyov koj puas yuav to taub. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, txoj kev uas yuav rov qab mus kom txog rau puag tim ntug dej tseem tshuav deb heev, muaj sij hawm ntau rau wb tham, yog li koj sim tham qhia rau kuv seb yog muaj li cas tiag. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li txiav txim siab qhia tag nrho txhua tsav txhua yam thaum uas nws tau ntsib Lis Koob Thaij thawj zaug ntawd, thiab nkawd txoj kev sib swm sib ncag, txoj kev sib hlub li ob tug kwv tij. Lwj Xeeb piav piav los mus txog rau qhov uas thaum Lis Koob Thaij yuav nyiag kev tuaj mus ib leeg li no, es txoj hauj lwm nws yuav ib leeg ua. Lis Koob Thaij txiav tag nrho nkawd txoj kev kwv kev tij, Lis Koob Thaij tsis quav ntsej dab tsi, tsuas yog nws tau nws lub luag hauj lwm xwb. Ces thiaj li ua rau Lwj Xeeb nws quaj quaj. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, koj puas xav hais tias Lis Koob Thaij nws ua li ntawd los vim yog nws hlub koj xwb no mas? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li ntsia rau ntxhais huab tais, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij ua li ntawd vim yog nws hlub kuv no los? Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog, koj kuj sim xav seb mas, neb twb ua kwv ua tij zoo npaum li ko, yog hais tias koj muaj ib yam dab tsi ua phem phem tag zog, es yog hais tias mus ces yog mus rau txoj kev ploj kev tuag lawm xwb, es koj puas yuav qhia tau rau koj tus kwv hais tias mus txoj no ces wb mus tuag li no mas? Yog hais tias tus neeg ntawd yog koj ib tug kwv uas koj hlub heev, koj yeej yuav hais rau nws hais tias kom nws cia li rov qab, vim hais tias txoj hauj lwm ntawd yog koj txoj xwb. Koj yeej nrhiav txhua txoj hau kev kom nws tsis txhob raws koj mus, vim yog tab txawm tuag los yeej tuag tau tas nws. Lwj Xeeb, koj hais tias koj twb ua zoo kawg nkaus rau koj tus me kwv ntawd, es yog vim li cas zaum no nws ib nyuag hais li ntawd xwb koj txawm siv tag kev cia siab, koj txawm siv tsis kam ua zoo ntxiv rau nws lawm mas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis kam ua zoo ntxiv rau nws lawm no los? Yog lawm, vim li cas kuv thiaj li tsis ua thiab raws nws mus? Vim li cas kuv thiaj li yuav tso nws tib leeg nyob rau txoj kev phom sij? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog koj twb yeej paub hais tias nws tsis muaj txuj npaum li koj, thiab nws tus kheej los yeej paub zoo, tiam sis nws tseem xaiv txoj hauj lwm ua phom sij. Nws paub hais tias phom sij rau koj, es yog rau nws ne tseem yuav phom sij npaum li cas pes tsawg npaug ntxiv? Lwj Xeeb, tej zaum koj maj txiav txim siab dhau lawm, ntshe koj txiav txim siab yuam kev lawm os. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog lawm lauj, kuv tsis tsim nyog yuav tso kuv tus me kwv nyob ib leeg thiab taug txoj kev ntawd ib leeg zoo li ntawd. Kuv tsim nyog yuav tsum tau rov qab mus kom sai li sai tau. Thaum Lwj Xeeb xav tau li no ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Kuv yuav tsum tau ua qee tsav qee yam. Ces Lwj Xeeb ncaj qha los txog ntua rau pem Nkauj Xyo Mim. Lwj Xeeb thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Nkauj Xyo Mim, tso rau kuv mus li tsav peb mus. Ces Nkauj Xyo Mim txav zog tom ntej, Lwj Xeeb thiaj li les kiag lub nkoj qaij leg, ua rau dej mas nphau nphwv dawb paug. Lwj Xeeb thiaj li les fiav lub nkoj rov qab tig hlo qub qab lauj. Hauv Lwj Xeeb lub siab xav zoj hais tias, Me kwv, ua siab ntev tos kuv tuaj pab koj lawm. Thaum no ces Lwj Xeeb lub nkoj ces dej faib hlo faib hlo rau ob sab dawb paug tuaj mus lawm lauj. Ces thaum no lauj, nyob li ntawm Lis Koob Thaij, nws tau tsoo thiab maub tuaj mus txog rau ib lub zos. Lub zos no mas tab tom niam txiv laj mej pej xeem tuag pawg pes lug, ho tej vaj tse ces ntsoog tas kub hnyiab lawm tseem tog. Mas twb yeej vim yog hais tias lub zos no muaj kev sib ntaus sib tua los ntawm cov tub rog nom tswv thiab cov niam txiv laj mej pej xeem uas tsis txaus siab rau nom tswv. Ces nyob rau txheej no mas tsis hais yuav yog Hmoob los yog hais tias Suav liab, nws yeej muaj kev sib ntaus sib tua hauv lub teb chaws tib yam nkaus. Txawm yog tib haiv neeg xwb los yeej rov qab muaj kev sib ntaus sib tua, sib txeeb cia liaj cia av, sib txeeb ua tus coj. Ces tab tom dhos daws li lub tswv yim uas Lis Koob Thaij npaj tseg, Vim hais tias yog hais tias lub zos twg muaj kev sib ntaus sib tua niam txiv laj mej pej xeem tuag pawg pes lug li no, tom qab cov tub rog mus tag lawm mas yuav muaj cov tub sab nkag los. Zoo yam li cov hma uas tom qab tsov tom tau tsiaj es tsov noj seem ces cov hma yuav rov qab los khaws pob txha. Ntawd ces yog cov tub sab no yuav los ntes cov me nyuam uas niam txiv tuag tas, yuav los sau tej nyiaj qab nas uas faus nyob rau tej qab txag qab txeem uas cov tub rog sau tsis txhij nqa tsis txhua. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li saib mus, pom cov me nyuam Suav liab uas niam txiv tuag es zaum nyob rau ntawm ib sab, tsis pom qab mus tog twg ces quaj tib pob zov niam thiab txiv lub cev tuag xwb. Ho cov neeg tuag pawg pes lug rau ub rau no tej qaib npua uas lawv muab tua pov tseg noj tsis tag, yoov ces ya ntog nqeeg rau ub rau no xwb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li paub kiag lawm hais tias tsis ntev sai sai no xwb ntag mas yuav tsum muaj tub sab tuaj. Ces Lis Koob Thaij nws thiaj li mus muab tsuag tsuag tej quav hluav taws coj los pleev tsuag tsuag, tej quav tshauv coj los pleev tsuag tsuag rau nws tej ib ce thiab tej ntsej muag, mus muab tej ntshav coj los so rau nws tej yam npab yam tes yam taw. Ces nws maj mam ncig nquj nquas ib lub cev tuag rau lub cev tuag. Lis Koob Thaij mus txog ntawm ib tug nyuam yaus, thaj tsam li ntawm 3 xyoos lossis li yog 2 xyoos ntau ntawd, quaj quaj zaum tib pob ntawm nws niam ib sab uas nws niam twb tuag lawm. Lis Koob Thaij mus yos yos tau ob peb lub ncuav tau puab, ces Lis Koob Thaij txawm muab ib lub ncuav cev rau tus nyuam yaus ntawd thiab hais tias kom cia li los. Lis Koob Thaij mam li coj nkawd mus, vim thaum pom li no ces ua rau Lis Koob Thaij hlub nws heev. Ua ciav tib pliag zoj ces txawm sim hnov qw ua lim ua lob lauj, qw npaum nkaus li cov neeg uas yuav vwm los kuj tsis yog, cuab aub los kuj tsis yog, qw ib suab nrov nrov es muab sab tes coj los npuaj qhov ncauj mos mos, phov nees ntws los ncig yees hauv lub zos lauj. Thaum no tshuav cov nyuam yaus uas xya yim xyoo tsib rau xyoo ntawd uas tseem muaj txoj sia nyob es los zov niam zov txiv, rov qab los saib yus tej neeg uas tsis tau tuag tseem ua nruj nriaj hauv lub zos. Thaum lawv pom dheev hais tias tub sab tuaj ces lawv sib tw khiav rau tim ntug zos. Thaum no cov tub sab ntawd phov nees ntws ho fiav hlua cuam coj mus khi ces npaum nkaus li khi ko taw, npaum nkaus li khi tej tsiaj. Teb cuam txoj hlua teb khiav nkaum ko taw ces ntog nrov poog ntswj ntswj. Cov tub sab no nqa kiag lub voj soo coj los soo kiag caj pas ces muab luag nrov zawg rau tom ntej. Cov twg me zog uas ntxim siv tsis tau hauj lwm ces muab luag coj mus taub hau nroo nrov nthooj rau ntawm tej tus ncej ces ua nws paj hlwb txawv txua tuag kiag xwb. Mas cov tub sab no yeej tsis muaj ib pluaj siab hlub tshua txog leej twg hlo li, tseem phem tshaj li cov tub rog lawm thiab. Lawv muab cov nyuam yaus no, cov uas siv tsis tau hauj lwm dab tsi, tua pov tseg ua kev lom zem, ua kev ua lawv lub hom phiaj, ua lawv lub phiaj sim hneev xwb. Cov nyuam yaus uas khiav zom pes zaws, tej tug hnav tsho xwb twb tsis muaj ris hnav, twb tsis tau txawj hnav ris thiab, khiav tib tug me, kav ceg liab pliv rau tim tej ntug zos, ces xub hneev teb ua nws tshab plaws ntog nrov poog, yeej tsis ua ib suab li ntag, tuag kiag xwb. Thaum Lis Koob Thaij pom li no, mas Lis Koob Thaij yeej ua tsis tau li cas. Yog hais tias nws yuav pab cov nyuam yaus no ces tsis mus raws li lub hom phiaj lawm. Yog nws yuav ua ib tug neeg txawj neeg ntse, ua ib tug neeg heev, nws yuav tuag rau cov tub sab no tes thiab, ces nws yuav tsum ua kom ntxim uas cov tub sab no ntes tshaj plaws, ntes coj mus muag tshaj plaws xwb. Yuav tsum ua txuj ua tus neeg ruam tsawv tsis paub dab tsi, lawv nthe nqho li cas los pliab zog xwb ntag. Ces thaum no lawv thiaj li luag zuj zus tau ob peb tug hluas coj los tso ua tib pawg, ho muaj ob leeg caij nees ncig yuj yeev thiab taw xub hneev raws tuaj mus rau ob peb tug hluas ntawd. Tib co muaj hnub nyoog thaj tsam li 7 xyoo mus txog ntua rau 12 xyoos 13 xyoos, ho 15 xyoos ces yog cov tub rog lawm uas cov tub rog twb muab xub tua tuag ua ntej tag lawm. Thaum no ib tug tub sab ntawd thiaj li hais tias, tus ntawm no mas ntxim muaj zog thiab ua tau hauj lwm kawg nkaus li. Nws hais li ntawd thiab txawm tau nws rab hneev tuaj mus rau Lis Koob Thaij, tib tug uas cab ceb muag. Ces sawv daws thiaj li hais tias, cia li cab cov ko mus kom tag. Ces tau cov nyuam hluas no thaj tsam li ntawm xya yim leej ntawd lawv muab khi hlua, muab ob sab tes khi ua ke thiab soo lub voj rau ntawm caj dab. Ces txoj hlua ntawd mam li txuas coj mus khi rau tus nram hav, ob sab tes thiab rov qab soo lub voj rau nws caj dab, mam li ntxeev ntawm nws xub pwg ntawd mus khi rau ib tug nram hav, sib cab pes daws li no lauj. Lis Koob Thaij xav hais tias ntshe tau lawv xya yim leej xwb no, ua ciav mus txog rau lub zos tom ntej, hu, lawv twb yeej ntes tau lawv ib pab coob kawg nkaus thaj tsam li ntawm 50 tawm leej, tib co nyuam hluas 7 yim xyoo mus txog ntua rau 11 12 xyoos xwb ntag. Ces leej twg tseem quaj thiab lawv rho cov nplawm kav theej teb nplawg ua nws nrab qaum to tag, yog tseem tsis ntsiag thiab ces nplawm ntxiv xwb ntag. Leej twg tawv ntau ces lawv yeej tua yam tsis txuag thiab muab coj los tua rau cov nyuam yaus ntawd saib ntag. Tej tug ces teb ua nws taub hau phua rhe, ntshav txuas ntso paj hlwb dawb vog ua rau cov nyuam yaus ces tshee na hov. Yeej hais tsis tau ib lo lus, tseem yuav quaj npaum li twg los yuav tsum muab lub qhov ncauj no npog thiab ob sab tes kaw nkaus lub qhov ncauj rau xwb ho qi muag nti lawm xwb ntag. Qhov ntshai thiab tsis ntshai mas ntshai npaum li no. Thaum Lis Koob Thaij pom li no mas ua rau Lis Koob Thaij chim siab kawg nkaus. Nws yeej xav hais tias ib hnub twg yog hais tias nws hauj lwm tiav lawm nws yuav rov qab los muab cov tub sab no tua kom txaus nws siab kiag ntag. Lis Koob Thaij xav zoj hais tias yog hais tias nws tus tij laug Lwj Xeeb nyob ua ke no, mas nws xav thov kom Lwj Xeeb muab cov tub sab no tua kom tuag kom tas. Tab txawm hais tias nws ua tsis tau li ntawd los tsuas yog nws tau pom cov tub sab no tuag tas xwb yeej txaus nws siab lawm. Mas cov tub sab no yog ib co Suav liab tib yam nkaus xwb, tiam sis mas cov no tsis yog cov tib neeg uas yuav ua hauj lwm rau tsoom fwv, nws yog cov neeg uas txeeb luag noj txeeb luag haus, khuj ib lub zos dhau ib lub zos xwb, thiab ntes cov nyuam yaus no coj mus muag yuav dag yuav zog. Yog hais tias tus twg muag tsis tawm ces mam muab tua pov tseg, ho yog tias tus twg ho ua hauj lwm tau zoo thiab mloog lus heev los lawv kuj coj mus ua lawv qhev lawm thiab, thiab coj mus ua lawv tib pab tib pawg lawm. Mas tus twg yog tias siab tawv heev ces lawv kuj tsis muab tua pov tseg thiab, lawv kuj coj los nrog lawv ua ib pab lawm thiab. Ces thaum no lauj, lawv txawm coj tau cov nyuam yaus no sib sau sib sau tau thaj tsam li ntawd 100 tawm leej ntawd ntag, lawv coj mus txog rau lub nram tiaj. Cov tub sab no thaj tsam li ntawd rau xya caum leej ntawd, ib leeg ib tug nees, ib leeg ib tug nees, ho ib leeg ib nra thiab ntag. Tsis paub hais tias nyob rau hauv yog ntim zaub ntim mov ntim nqaij los xyov ntim nyiaj ntim txiaj ntim ntaub ntim xov li. Tiam sis qhov paub tseeb tseeb meej meej ces cov ntawd yeej tsis yog lawv li, lawv nyiag thiab txeeb los xwb. Ces thaum cov tub sab no coj cov nyuam yaus no mus txog rau lub nram tiaj lauj, cov tub sab no thiaj li muab cov nyuam yaus no khi tau muaj xya yim phiaj nkaus, sib cab pes daws ntev loo rau puag nram ub lawm ntag. Thaum no cov tub sab no thiaj li nthe nqho hais tias, Nej cov nyuam yaus ntawm ko na, nej yog cov uas muaj hmoo kawg nkaus uas peb coj tau nej los. Zaum no yog hais tias leej twg xav muaj txoj sia nyob mas yuav tsum ua raws li txhua txhua yam uas kuv tau txib. Kuv txib kom ua dab tsi yuav tsum ua qhov ntawd, nqa qhov twg yuav tsum nqa qhov ntawd. Yog tsis li ntawd kuv yuav muab tua pov tseg ntag. Nej puas hnov? Thaum no lauj, sawv daws ua tib co qhov muag dub pes vog. Ces txawm muaj ob tug nyuam yaus nthe nqho hais tias, Cov niag ntsej muag tub sab phem, cia li tso peb mus. Thaum no ib tug tub sab ntawd thiaj li ncav ncav xauj saib zoj yog ib tug nyuam yaus sawv nyob deb nkaus li ob peb dag rau nram hav. Nws thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau nrad, ces nws txawm muab tus nyuam yaus ntawd daws tsuag tsuag thiab muab cab zoj los rau pem hauv ntej no. Ces tus thawj tub sab thiaj li nthe nqho rau tus nyuam yaus ntawd hais tias, Koj tus ntawm ko heev kawg, cia li pe hawm kuv thiab hu kuv ua thawj coj, kuv thiaj yuav tsis tua koj pov tseg. Ces tus nyuam yaus ntawd thiaj li tib nto qaub ncaug rau tus tub sab ntawd sab ko taw uas thaum nws nyob saum tus txiv nees. Tus tub sab, tus nyuam yaus ntawd thiaj li hais tias, Tsis muaj hnub uas kuv yuav pe ib tug tub sab phem li koj. Txawm yog koj muab kuv tua tuag los kuv yeej tsis lam txhos caug rau koj hlo li. Ces thaum no tus tub sab no thiaj li tias, Heev kawg, nej cov nram ko na tshuav leej twg thiab uas txawm yuav tuag los yeej tsis kam pe txhos caug rau kuv tus ntawm no. Thaum no ces lawv txawm qw zom zaws ntag. Thaj tsam li ntawm xya yim leej me nyuam yaus ntawd txawm cem zom zaws tuaj mus rau cov tub sab pem no hais tias, Peb cov ntawd tsis muaj hnub yuav txhos caug rau nej cov ntsej muag tub sab ko. Ces thaum no cov tub sab no thiaj li mus ntes tsuag tsuag mus daws tsuag tsuag tau cov nyuam yaus ntawd coj los sawv kiag tau tib phiaj muaj thaj tsam li ntawm xya yim cuaj kaum leej nyob rau pem hauv ntej no ntawm cov nyuam yaus coob coob uas thaj tsam 100 tawm leej ntawd ntag. Ces thaum no tus thawj tub sab ntawd thiaj li tib ntag rau tus nyuam yaus uas xub xub thawj puag ta ntawd, teb ntawm nws ib sab ntsej muag ntawd los mus rau nram sab xwb pwg ua nws sab xwb pwg tu nrho poob nthav. Tus nyuam yaus tuag kiag nrov poog, sab ko taw ob tuam ob tuam ntshav txuas ntsos tuag kiag. Thaum no cov nyuam yaus uas sawv nyob rau ntawm ib sab ntawd ces ua pa hlob pa yau xwb ntag, ntsia ntsia rau tus phooj ywg uas nyuam qhuav tuag ntawd. Ces tus thawj tub sab ntawd thiaj li taw hlo ntaj los rau cov nyuam yaus ntawd hais tias, Tsam no nej paub lawm pom, nej ntshai kuv los lawv tsis tau, nej puas yuav kam txhos caug rau kuv tam sim no? Ces lawv thiaj li hais tias, Tsis muaj hnub uas peb yuav txhos caug rau koj, txawm koj yuav muab peb tua tuag tas lawm los peb tsis lam yuav nyoog txhos caug rau cov neeg phem zoo li koj hlo li. Lis Koob Thaij thiab cov uas ntse zog ces nyob tib pob yeej tsis nti tsis hais lus li ntag, txawm yuav chim siab los yuav tsum tos kom muaj lub hwv tsam rov qab los pauj kev ntsim siab lawm xwb. Thaum no cov tub sab ntawd thiaj li taw hlo ntaj thiab muab rab ntaj yos kiag rau nram cov nyuam yaus coob coob thiab hais tias, leej twg uas xav dim ntawm qhov chaw no mus thiab xav ua tus loj, yog tias leej twg xav dim ntawm qhov chaw no mus thiab xav ua tus loj ces cia li tsa tes kom siab siab. Ces thaum no ua ciav cov nyuam yaus sawv daws txawm tsa tes zom zaws tsa tes zom zaws ho tus twg los tus hais tias kuv xav dim kuv xav dim. Thaum no tus thawj tub sab thiaj li saib zoj mus rau ib tug nyuam yaus uas ntsej muag mas ntxim li yeej nyaum tsawv thiab ntag, nws thiaj li taw hlo ntaj rau ib tug nrad thiab hais tias koj na cia li los lawm pem no, mus daws tus nrad los pem no seb. Thaum no ces lawv txawm xaiv daws zuj zus zuj zus tau ib pab coob tsawv thaj tsam li ntawm 30 tawm leej ntawd. Puav leej yog tib co loj loj thiab cov hlob zog hlob zog xwb ntag. Ces lawv daws daws los txog rau ntawm Lis Koob Thaij. Lis Koob Thaij kuj yog ib tug uas hlob dua ntais ntawm lawv pab no thiab, tiam sis ua ciav Lis Koob Thaij ho tsis tsa tes hais tias xav dim. Ces ib tug tub sab ntawd los txog txawm tib ncaws taw nrov phooj rau ntawm Lis Koob Thaij sab qab ncej puab ua rau Lis Koob Thaij yuav luag nrhauv taw. Nws txawm nthe nqho rau Lis Koob Thaij hais tias koj tsis xav dim los? Vim li cas lawv twb tsa tes tag koj ho tsis tsa? Thaum no tsis xav dim xwb los tseem txhaum thiab lauj. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau tus tub sab ntawd hais tias kuv yeej paub hais tias txawm kuv tsa tes los yeej yuav tsis dim ntawm qhov chaw no mus. Seb yog nej xav ua li cas rau peb cov ntawm no ces kav tsij ua xwb. Tus tub sab ntawd thiaj li teb nto ob ncog rau ntawm Lwj Xeeb, rau ntawm Lis Koob Thaij hauv siab thiab thawb ntiag ua nws Lis Koob Thaij qaug pes nyoog. Ces nws txawm mus dhau kiag ntawm Lis Koob Thaij rau pem hauv ntej lawm. Thaum lawv daws tau cov nyuam yaus uas tsa tes thiab hais tias xav dim ntawm thaj chaw no mus los rau pem hauv ntej no, sawv ua ob pab, ib pab yog cov xub thawj puas tas uas yeej tsis kam txhos caug li ntag, ho ib pab yog pab hais tias xav dim ntawm qhov chaw no mus. Pab uas xav dim ntawd ces thaj tsam li ntawm 30 tawm leej ntawd ntag. Ho cov uas tsis kam txhos caug li tawv qhi tawv qhawv tawv qhi ntawd ces muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej, puav leej tib co loj tib yam nkaus xwb ntag. Cov tub sab no thiaj li nthe nqho rau cov nyuam yaus uas xav dim ntawd hais tias, nej cov ntawm ko na leej twg xav dim tshaj plaws? Ces muaj ob peb leeg ntawd txawm sib hua ntxhias hov, koj thawb kuv hauv siab kuv thawb koj hauv siab sib hua los pem hauv ntej. Ib tug thiaj li peem kiag dhau plaws rau sab pem ntej no. Tus thawj tub sab thiaj li hais tias, koj xav dim los? Nws txawm zim hniav zaig thiab ua tib tug qos di ncauj tawv qhawv thiab hais tias, kuv xav dim ntawm txoj kev raug txim txom no mus. Tus thawj tub sab thiaj li pov kiag ib rab ntaj rau tus tub hluas ntawd txais nkaus tau rab ntaj, thiab hais rau nws hais tias yog xav dim ces cia li tua koj tus phooj ywg uas sawv ntawm koj hauv ntej ko ntag. Taw tes rau ib tug uas yog cov hluas uas puas tab tsis kam txhos caug ntawd. Thaum tus thawj tub sab hais rau tus nyuam yaus uas tuav rab ntaj ntawd hais tias kom cia li muab tus phooj ywg sawv pem hauv ntej pem tua no, mas tus nyuam hluas no thaum uas lub zej zog tseem tsis tau ntsoog, cov tub sab no tsis tau tuaj thiab tub rog tsis tau tuaj tua lawv lub zej lub zog, nws yeej yog ib tug me nyuam ua ntsoj ua ntsuag uas nrog niam ntxawm niam hlob txiv ntxawm nyob xwb. Tiam sis nws yog ib tug neeg tawv heev, leej twg txib los tsis tau, hais tau ces ntaus me nyuam nruab zej nruab zog xwb ntag. Mas niam hlob txiv ntxawm yeej tsis muaj leej twg lees yuav tu li, ces nws thiaj yog ib tug me nyuam ua tawv heev. Nws txawm saib saib rau tus phooj ywg uas sawv pem nws hauv ntej, ho tus nyuam yaus uas sawv sab pem los txawm ntsia ntsoov tuaj mus rau nws, ob lub qhov muag sib ntsia ntsoov. Thaum no nws ntxi hniav zom hniav zaig ho tsa hlo nws rab ntaj teb ntag ua nws tus nyuam yaus ntawd tuag kiag ntawm chaw thiab ntag. Thaum no tus thawj tub sab ntawd thiaj li luag nrov nrov thiab npuaj teg ntxhias, tsa hlo nws sab tes hais rau nws cov phooj ywg sawv daws hais tias, nej sim saib seb mas, tus no ntag yog tus uas kuv xav tau na, cia li muab rab ntaj rau kuv. Ces tus nyuam yaus ntawd thiaj li cev hlo rab ntaj rau tus thawj tub sab dua. Thaum no tus thawj tub sab thiaj li hais tias, cia li txhos caug. Thaum no thiaj li txhos caug zoj thiab hu kiag tus thawj tub sab ntawd hais tias, yawg hlob, thov hawm koj. Thaum no ua rau tus thawj tub sab ntawd plhom siab kawg nkaus, nws thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, zoo heev, kuv nrhiav cov zoo li koj ntag. Nej cov uas xav dim nram ko na, leej twg los tau cia li tawm los pem no. Thaum no ces lawv txawm sib thawb sib thawb lawm xwb ntag, tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm uas yuav tawm los. Ces cov nyuam yaus sib thawb sib thawb tau kiag ib tug tawm kiag plaws, rhais kiag ob ruam los rau pem hauv ntej no. Thaum no tus thawj tub sab thiaj li pov kiag ib rab ntaj rau nws, tiam sis nws txais tsis tau rab ntaj, nrov nkheeb rau av, vim yog ntshai dhau lawm lauj, paub hais tias tus thawj tub sab yuav kom muab cov nyuam yaus nyob pem no tua Ces nws txais nkaus tau, nws maj mam khaws nkaus tau rab ntaj. Tus thawj tub sab thiaj li hais tias, cia li tua tus phooj ywg ntawm koj hauv ntej ko. Thaum no nws los sawv kiag rau ntawm ob tug nyuam yaus hauv ntej, cov nyuam yaus uas yog cov xub thawj puas tas ntawd. Ces nws ntsia ntsia rau ob tug nyuam yaus ntawd, tus nyuam yaus los ntsia ntsia rov qab rau nws thiab. Puav leej yog tib co neeg sib paub nyob koom tib zej tib zog xwb. Hnub no koj yuav tsa ntaj tua kuv tiag tiag, ces ntshai dhau lawm lauj. Ces tus nyuam hluas ntawd tuav rawv rab ntaj tib si tshee tshee los zis hauv ris tag. Xav li cas los tua tsis tau lauj, yog yus cov tib neeg nyob ua ke sib paub ib txwm sib khiav kev xwb. Ces thaum no tus thawj tub sab thiaj li rov qab pov kiag ib rab ntaj rau tus nyuam yaus xub thawj puas tas uas los tua cov nyuam yaus no ntag. Ces nws txais nkaus tau rab ntaj, tus thawj tub sab ntawd thiaj li nug hais tias, koj lub npe hu li cas no? Nws txawm hais rau tus thawj tub sab ntawd hais tias, yawg hlob, kuv lub npe hu ua Mab Theeb no. Tus thawj tub sab ntawd thiaj li hais tias, Mab Theeb, mus muab koj tus phooj ywg uas lawv koj qab los ntawd tua pov tseg seb cas yuav tais caum ua luaj li. Thaum no Mab Theeb thiaj li ua li ntawd yawg hlob, ces nam ntxiag ncaj qha los rau nram no ntag, ib leeg ib rab ntaj, thaum no ob leeg. Tus nyuam yaus uas lawv qab los ntawd thiaj li hais tias, Mab Theeb, koj txawm yuav tua kuv tiag tiag los? Thaum no ces Mab Theeb yeej tsis hais lo lus li ntag, ntsej muag dub txig, tsa hlo ntaj teb ntag, tus nyuam yaus ntawd tsa hlo nws rab ntaj los teb thaiv nrov nrheeb thiab ua rau ob leeg ob rab ntaj nplees plaws rau ob sab tsuas nrov npij nphooj. Tus nyuam yaus ntawd Mab Theeb thiaj li teb laj nws rab ntaj tuaj mus teb ua nws tus nyuam yaus ntawd rab ntaj dhia rhees. Mab Theeb thiaj li muab nws caum ib sab tib ntag ua nws nrab qaum, nws tuag nrov poog rau ntawm sawv daws hauv ntej. Thaum no Mab Theeb thiaj li ntsia rau 30 leej nyuam yaus, 30 tawm leej nyuam yaus uas yog cov uas hais tias xav dim ntawd uas sawv tib pawg ntawd. Sawv daws mas ntsia zom zaws rau Mab Theeb, ho Mab Theeb yeej tsis quav ntsej li ntag. Mab Theeb txawm sov zog cov ntshav ntawm nws ntsej muag xwb ntag. Ces Mab Theeb tig zoj rov qab los thiab ces hlo rab ntaj rau nws tus yawg loj. Thaum no tus yawg loj thiaj li hais tias, cia li khaws rab ntaj ko cia, nws yog koj rab lawm. Thaum no ces Mab Theeb rais mus ua cov tub sab no yam tsis muaj qhov yuav tig tau rov qab los li lawm lauj. Ib tug nyuam yaus 12 xyoos xwb tiam sis mas tawv kawg nkaus li ntag. Lis Koob Thaij ntsia pom tag nrho tej no los nws yuav tsum tau ua twj ywm ua ib tug neeg tais caus. Tiag tiag mas Lis Koob Thaij yeej tsis xav ua ib tug neeg tais caus li no, tiam sis txhawm rau nws lub luag hauj lwm nws yuav tsum tau zais nws tus kheej kom zoo tshaj plaws. Txhawm rau qhov kom txog thaum uas cov tub sab no coj nws coj mus cob rau ib tug neeg twg uas yuav tsum yog cov neeg uas ua hauj lwm rau nom tswv xwb. Ntawd yog yam uas Lis Koob Thaij yuav tsum tau ua. Ces Lis Koob Thaij tsuas yog tau tib qho ntsia cov nyuam yaus no thiab ntsia txoj kev phem uas cov tub sab no tsim muaj, uas Lis Koob Thaij yeej tsis tau pom dua li, tsuas yog hnov xwb. Thaum no ces cov tub sab thiaj li maj mam hu cov nyuam yaus 30 tawm leej ntawd los, ib tug zuj zus ib tug zuj zus. Leej twg los txog ces pov rab ntaj rau, leej twg los txog ces pov rab ntaj rau. Tus twg yog hais tias tsis kam tua cov nyuam yaus pem no ces yeej raug Mab Theeb muab tua tuag. Mab Theeb mas yeej heev kawg nkaus, yog lawv saib zoj yog Mab Theeb tsis yeej lawm ces lawv tua kiag Mab Theeb tog teb ntag ua nws tus nyuam yaus ntawd tuag kiag xwb thiab ntag. Thaum uas lawv los xaiv tau muaj thaj tsam tsib rau leej los ntxiv lawm ntag, cov nyuam yaus uas lawv ntshai tsam mag tua, koj tsis tua luag los cov tub sab yuav muab koj tua thiab, ces yuav tsum tau txiav txim siab muab tej phooj ywg tua li lawm ntag thaum no. Thaum uas lawv muab cov nyuam yaus uas xya yim leej los ua ntej ntawd tua tuag tas lauj, ces tseem tshuav muaj 10 tawm leej uas yog cov uas puas tab xaiv los ntawd thiab. Thaum no ces yuav tsum tau hais lawv rov qab los sib ntaus lawv lawm xwb ntag. Yog hais tias koj kam khaws rab ntaj, leej twg xub khaws rab ntaj tua ib tug ces tus ntawd yog tus dim xwb. Ho leej twg tsis kam khaws rab ntaj es huas siav khiav ces tus ntawd yuav tsum tuag xwb. Thaum no lawv thiaj li xaiv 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 tau muaj thaj tsam li ntawm 12 leeg me nyuam yaus. Tus xub xub thawj tshaj plaws ces yog Mab Theeb xwb ntag. Mas Mab Theeb yog ib tug nyuam yaus uas tawv thiab phem tshaj plaws, muaj tsab peev xwm tua yus tej phooj tej ywg, yus tej kwv tej tij ib txwm nyob koom zej koom zos ua ke, txhawm rau yus txoj sia xwb. Tiam sis Mab Theeb yog ib tug nyuam yaus uas phem tiam sis nws ntse heev. Thaum uas cov nyuam yaus ntawd sib tua es dim, cov tub sab xaiv tau lawv muaj 10 tawm leej, mas muaj ib nrab kiag ntawm 10 tawm leej ntawd lawv yeej tsis zoo siab li, txawm lawv yog cov yeej, lawv yog cov uas muab yus cov phooj ywg tua tuag es cov tub sab xaiv yus lawm los lawv yeej tseem nyob ntshaus ntsho rau lawv txoj kev txhaum. Thaum no Mab Theeb thiaj li tau hais rau lawv, thaum lawv taug taug kev los mus txog rau ib qho chaw, ces lawv los so, Mab Theeb saib rau lawv ntshaus ntsho xwb ntag. Ces Mab Theeb thiaj li hais rau lawv hais tias, cas nej yuav ntshaus ua luaj li? kom nej xav hais tias qhov uas nej tua peb nej cov phooj ywg ntawd txhawm rau lub hom phiaj loj tom ntej. Mas thaum Mab Theeb hais li no rau cov nyuam yaus ntawd, yog thaum uas cov tub sab tso rau Mab Theeb lawv nyob lawm hauv lub qhov tsua, uas thaum cov tub sab coj cov nyuam yaus los kaw rau lub qhov tsua, mas Mab Theeb lawv thiaj li yog cov muaj ntaj. Ho dua li cov nyuam yaus uas raug khi ntawd ces yeej raug khi khov kho zoj cia lawm. Mab Theeb tau hais rau cov nyuam yaus uas tuav ntaj ntawd thaj tsam li 12 leeg ntawd hais tias, nej pheej yuav nyob ntshaus ntshov dab tsi? Kom nej xav hais tias qhov peb tua peb cov phooj ywg ntawd yog txhawm rau lub hom phiaj loj, ib hnub twg kom peb ciaj ua tus loj, peb mam li muab cov tub sab ntawd tua rov qab pauj kev ntsim siab rau lawv, thiab txhawm rau peb txoj sia lub hom phiaj loj tom ntej. Es pheej yuav nyob ntshaus ntshov thiab quaj txuj txwv ib yam li ib tug nyuam ntxhais ua dab tsi? Mab Theeb yog ib tug neeg phem, tiam sis nws yog ib tug neeg muaj lub hom phiaj. Ua neeg nyob txawm neeg phem neeg zoo los yog koj muaj lub hom phiaj lawm, thaum no koj yeej rais ua ib tug neeg txaus ntshai ntawm ib pab pawg uas taug tib txoj kev. Yeej tsis muaj leej twg uas yuav caum cuag koj yog hais tias koj lub hom phiaj loj dua lwm tus. Lis Koob Thaij saib kiag rau Mab Theeb, hauv nws lub siab xav zoj hais tias tus npawg no lossis yog hais tias tus nyuam tub no, ib hnub tom ntej, yog hais tias Lis Koob Thaij tsis ua txoj hauj lwm loj xwb, yog Lis Koob Thaij tseem tuav txoj hauj lwm loj, mas Lis Koob Thaij yeej yuav ntsib nws dua xwb ntag, vim nws yog ib tug neeg muaj hom phiaj loj. Cov neeg phem uas muaj hom phiaj loj li no mas haj yam txaus ntshai heev. Tsis muaj dab tsi uas yuav los thaiv tau lawv txoj hau kev, tsis muaj dab tsi uas yuav ua tau lawv ntshai tau. Qhov ua tau rau lawv ntshai ces yog txoj kev zoo xwb ntag. Cov neeg phem uas muaj lub hom phiaj loj, yam uas lawv ntshai ces yog tus neeg zoo uas muaj lub hom phiaj loj xwb thiab. Ces cov tub sab no thiaj li coj cov nyuam yaus no coj mus muag ib lub zos dhau ib lub zos. Mus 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 tej tug nyuam yaus tshaib plab dhau ces cia li tuag, yam kev yam ncua los cia muab hlais pov tseg lawm xwb. Ho tus twg mus tsis taus lawm ces lawv cia muab tua pov tseg xwb. Leej twg tseem ntsaj hais tias muaj mob mob qhov ub qhov no thiab ces lawv muab tua kiag xwb. Mas cov nyuam yaus no yog hais tias leej twg tsis xav tuag ces tseev mob li ntag, tseev tsis muaj zog li lawm ntag los yeej tsum tau peem txoj sia mus. Yog tsis mus ces cov tub sab no yuav muab tua pov tseg xwb. Cov tub sab no coj Lis Koob Thaij lawv mus tau 10 hnub nkaus, mus dhau li plaub lub zos, ces lawv muab cov nyuam yaus no muag tas thaj tsam li ntawm 30 tawm leej ntawd xwb. Thaum no vim yog txoj kev ntse ntawm Lis Koob Thaij, ua rau tus thawj tub sab thiaj li ntsia pom hais tias Lis Koob Thaij yog ib tug neeg ntse, lossis yog nws yog ib tug neeg tshwj xeeb dua lwm lwm tus nyuam yaus. Tus thawj tub sab no thiaj li xav hais tias yog tau Lis Koob Thaij los ua nws ib tug thawj qhe thiab ua nrog rau Theeb Mas thiab, tej zaum yuav yog ib qho zoo. Thaum no ces txog lub caij noj tshais, nws thiaj li kom nws ib tug tub qhe mus coj Lis Koob Thaij los nrog nws tham. Thaum coj tau Lis Koob Thaij los nrog nws zaum saum ib lub rooj, Lis Koob Thaij saib kiag rau tej zaub mov tshiab khiv ho tsw ha ntxiag. Thaum no ces nws tab tom noj mov nyuj nyoos, nws thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, noj mov los mas, koj tsis tshaib plab los? Lis Koob Thaij thiaj li dua kiag tau ib tug ncej puab qaib, nws ntsia ntsia thiab ntag tiam sis nws kuj tsis hais li cas. Lis Koob Thaij txawm noj tsuag tsuag noj tsuag tsuag, xuas zog qhov twg qab ces ncav tsuag tsuag noj tsuag tsuag, yeej tsis quav ntsej tus thawj tub sab ntawd li ntag. Thaum Lis Koob Thaij tseem tab tom noj noj yam tshaib plab kawg nkaus ntawd, ces tus tub sab ntawd thiaj li tsa hlo ib pas cawv thiab nws txawm teem taw kiag rau saum ib lub rooj siab siab. Nws txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, koj tus ntawm ko na, koj lub npe hu li cas? Lis Koob Thaij thiaj li hais rau tus tub sab ntawd hais tias, kuv lub npe hu ua Lius Kuab Txhaij. Thaum tus tub sab ntawd hnov, tus tub sab ntawd thiaj li hais tias, Lius Kuab Txhaij no los? Koj lub npe mas ntxim li yuav yog ib tug zoo heev neeg ua hauj lwm rau tsoom fwv, ib tug zoo neeg ua nom ua tswv li me tub me nyuam. Koj txiv lub npe hu li cas? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ib tug tub sab li koj tsis tsim nyog yuav paub txog kuv txiv lub npe. Thaum no tus tub sab ntawd tus thawj qhe sawv ntawm ib sab npau taws vog, nws thiaj li tab tom thau hlo ntaj. Ces tus thawj tub sab thiaj li ncav zog tes mus cheem kiag thiab hais tias, tos tso, Lius Kuab Txhaij, koj tus cwj pwm kuj raug kuv siab kawg nkaus li thiab. Kuv nyiam cov neeg coj li koj ntag. Txij no mus hu kuv ua hua thawj coj, koj yuav yog kuv ib tug tub qhe, thawj qhe coj ntawm cov nyuam yaus no, qib siab ib yam nkaus li Mab Theeb thiab ntag. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis muaj hnub kuv yuav txhos caug rau koj thiab hu koj ua thawj coj ib zaug. Thaum no tus thawj tub sab ntawd thiaj li hais tias, Koj tsis pom cov nyuam yaus dhau los uas hais li koj hais ntawm koj los, hais tias ntsib txoj hau kev zoo li cas? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv ntse dua lawv. Txawm yog kuv yuav tsis kam txhos caug rau koj los kuv yuav tsis tuag rau koj sab tes. Tus thawj tub sab thiaj li hais tias, Koj tsis ntshai tsam kuv muab koj tua ntawm no los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj tsis tua kuv, vim rau qhov hais tias tag nrho ntawm cov nyuam yaus uas koj ntes los no, kuv thiaj yog tib tug nqi siab tshaj plaws xwb. Tag nrho 30 tus nyuam yaus uas koj muag dhau los ntawd, cov nqi taub hau twb piv tsis tau kuv lub. Thaum no tus tub sab ntawd thiaj li tig hlo tuaj mus ntsia rau Lis Koob Thaij, nws txawm ntsia rau Lis Koob Thaij tseeb tseeb, ces nws thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd koj yog leej twg tiag? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj nco tsis tau lawm los? Kuv twb hais tias kuv yog Liam Kuab Txhaij, coj kuv mus kom txog rau lub nroog Toov Seem, thaum no yuav muaj neeg yuav kuv lub nqi taub hau siab tshaj li cov nyuam yaus uas koj muag dhau los ntawd. Tiam sis yog hais tias kuv nqaij ntuag ntshav nrog los sis yuag, thov muag li cas, koj yuav tsis tau tus nqi qub lawm. Thaum no tus tub sab ntawd thiaj li nco nco thiab hais tias, Os, txhais tau hais tias koj muaj neeg txheeb ze ua nom ua tswv nyob rau hauv Toov Seem no puas yog? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis muaj, tiam sis kuv ntse txaus uas yuav muaj cov neeg ua nom ua tswv pom txog kuv laj lim tswv yim thiab yuav kuv tus nqi siab heev. Yog hais tias koj tsis ntseeg, txhais tau hais tias koj tab tom tso tes rau ib thooj kub uas loj heev. Thaum Lis Koob Thaij hais li no ces thiaj li ua rau tus tub sab ntawd nws xav ntau, nws txawm ntshai. Nws txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Os, kuv paub lawm, koj txhob txwm dag kom kuv mag mag ntxiab. Kuv yeej tsis coj koj mus Toov Seem hlo li, thiab tsis txhob vam hais tias koj yuav tau mus pom Toov Seem. Cia li coj nyuag no rov qab coj mus khi thiab yoo tshaib dua. Thaum no tus tub sab, tus tub qhe tub sab ntawd thiaj li los ntsiab nthos ntawm Lis Koob Thaij qhov tsos thiab cab hlo Lis Koob Thaij mus. Lis Koob Thaij thiaj li luag nrov haj haj tam sim thiab hais nrov nrov txog tuaj hais tias, Xav kom zoo zoo na, ua ntej thaum koj yuav plam thooj kub loj ntawm koj sab tes mus. Lis Koob Thaij lo lus no dib kiag tus thawj tub sab ntawd lub siab. Nws lam hais tias yuav muab Lis Koob Thaij kaw thiab tsis pub Lis Koob Thaij mus pom Toov Seem, lub nroog Toov Seem, tiam sis hauv nws lub siab xav zoj hais tias nws yuav tso leej twg coj Lis Koob Thaij coj mus muag tau lub nroog Toov Seem ne. Yog Lis Koob Thaij hais li no txhais tau hais tias tej zaum yuav muaj neeg yuav Lis Koob Thaij kim heev, ces nws kuj tsis kam ua phem li cas rau Lis Koob Thaij thiab. Ces thaum no lauj, nyob li ntawm Lwj Xeeb thiab ntxhais huab tais mus rau Nkauj Xyo Mim lawm. Thaum Lwj Xeeb lem lub nkoj rov qab tuaj ze zuj zus ze zuj zus, yuav txog tim ntug dej, tab tom nyob tim ntug dej ntsia tuaj pom lub nkoj, ces Lwj Xeeb thiaj li nres lub nkoj nyob rau puag tom plawv dej no. Thaum cov tub rog Suav liab pom hais tias muaj ib lub nkoj tuaj nres nyob rau tom plawv dej, ces lawv thiaj li caij cov nkoj me tuaj mus saib seb yog cov tub txhom ntses los yog hais tias yeeb ncuab tuaj lawm. Ua ciav thaum lawv nquam ob lub nkoj me tuaj ze zuj zus ze zuj zus, thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim nkawd hais tias kom nkawd cia li rov qab, Lwj Xeeb yuav mus pab Lis Koob Thaij. Thaum no ntxhais huab tais los nkag siab txhua yam lawm thiab nws kuj zam txim rau Lwj Xeeb. Ces ntxhais huab tais thiaj li kam nyoo nrog Nkauj Xyo Mim rov qab lawm. Lwj Xeeb twb nqis hauv lub nkoj thiab ploj muag los mus rau puag tom ob lub nyuam nkoj uas nquam tuaj mus. Saib zoj ces lawv thiaj li paub kiag hais tias lub nkoj no yog lub nag hmo uas peb caum caum xwb los sav, cas tseem muaj plhus rov qab tuaj txog no thiab. Tos nco ib lub nkoj mas saib rau lub sab tim no uas ob lub tuaj ua ke ntawd, ob tug tub rog uas nquam nkoj tuaj ntawd twb poob dej tag. Nkawd mas saib rau hauv lub nyuam tsev nqeeb uas vov kheej kheej nyob rau hauv nruab nrab. Tos nco Lwj Xeeb tawm plaws hauv los thiab rub hlo hneev teb ob tug xub hneev tuaj nrov fwj, ib tug teb nrov tshuaj rau tus nyob pem hauv ntej nrov plog. Ces ib tug tab tom lauj hlo nws tus xub hneev, Lwj Xeeb twb rub hlo ib tug xub tib teb ua nws ntxeev hlo thiab. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li maj mam nquam lub nkoj me ntawd los mus rau puag tim ntug no. Cov tub rog Suav liab saib saib ua ciav ob lub nkoj me mus ploj rau puag tod tsis txawj los li lawm. Tos tos ib nyuag chim no mas pom ib lub nkoj ntab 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 los khuam ntawm ntug dej, tiam sis lub nkoj loj twb khiav rov qab lawm. Ua rau cov tub rog Suav liab xav hais tias ntshe lub nkoj loj ntawd muab cov tub rog tua tuag tas ces ob lub nkoj ntawd thiaj li ntab rov qab los lawm xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb twb los nres tim ntug thiab twb nyiag kev lug kev tuaj mus lawm. Thaum no lub nyob li ntawm Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd tus phauj uas yog Ntshiab Si, nws lub plab me nyuam loj loj tiam sis nws nyob hauv lub nkuaj tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Nws raug kaw hauv nkuaj tsaus ntuj tsaus teb nti tsuas yog pom puag saum ib theem ntsa ntsa sab saud tuaj mus. Nyob rau theem sab saud mas kaw ib tug niam tais pog laus nyob rau sab saud thiab. Tus niam tais pog laus ntawd mas hais tias yog nws hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si hais tias ua ntej ntawd mas nws yog tus huab tais uas nyob rau lub nroog no nws niam. Tiam sis tus huab tais tshiab uas yog Lij Feeb Toom no los txeeb tau lub nroog no, ces nws txawm muab tus huab tais qub ntawd nws niam kaw cia rau hauv no los tau 20 lub xyoo no lawm. Thaum no mas ntxhais huab tais ntshiab si paub hais tias nyob rau sab saud mas muaj qhov rais ntsia pom rau sab nraud, tiam sis nyob rau hauv nws chav hauv no ces tsis muaj qhov twg ntsia pom li, tsuas yog muaj kiag lub qhov me me rau cev zaub mov los xwb. Ces ntshiab si raug kaw ntev txog qhov hais tias nws plab me nyuam ntawd loj loj, ces muaj ib hnub lauj, ntshiab si txawm hnov mob plab lauj. Nws quaj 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 ces tus niam tais nyob rau sab saud thiaj li hais rau ntshiab si hais tias tej zaum ntshiab si yuav los yug lawm, mas yog li no ntshiab si yuav tsum nrhiav dab tsi rau nws teem tes teem taw kom zoo zoo thiab ntshiab si yuav tsum tswj nws tus kheej kom tu tu nrhab ceg kom dav dav uas yug nws tus me nyuam. Ua ciav tus niam tais saud mloog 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 ntshiab si lub suab quaj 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 qw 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 qw. Nyob rau hauv no ces yeej tsis muaj tub rog zov li, xov ntom nti xwb. Cov tub rog zov nyob rau ncauj kev deb deb puag tom ub lawm xwb, mas ntawm no yog lub qhov tsua xwb. Ces txog caij nqa zaub nqa mov tub rog mam nqa zaub nqa mov los xwb. Thaum no ntshiab si txawm yuav quaj qw npaum twg los tsis muaj leej twg hnov lauj, tsuas yog tus niam tais uas raug kaw nyob rau txheej sab saud thiaj li hnov xwb. Ces ua ciav nws mloog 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 ntshiab si lub suab qw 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 ntsaj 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 ntawd ntsiag lawm. Thaum no hnov ib lub suab me nyuam quaj wb nyag wb nyag hauv tuaj lawm ntag lauj. Tus niam tais ntawd thiaj li hu hu hais tias, Me ntxhais, me ntxhais ntshiab si, koj puas hnov? Cia li sawv los puag koj tus me nyuam. Thaum no ntshiab si phoj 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 nws thiaj li sawv tau los puag nws tus me nyuam. Txoj hlab ntawd tseem liab ploog. Ces thaum ntshiab si pom nws tus me nyuam no thiaj li ua rau ntshiab si xav tswj txoj sia nyob mus ntxiv. Ntshiab si muab saib yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub mos mos ab dawb dawb kawg nkaus li. Ces thaum no lauj, ntshiab si thiaj li muab nws coj los noj kiag ntshiab si lub mis mas txoj hlab ntawd twb tsis tau tu twb tsis tau txiav. Thaum no ntshiab si ua tiag ua tiag ncav los khoov los mus tom teb ua nws tej tom ua nws tsis muaj dab tsi txiav txoj hlab ntawd ces ntshiab si rho khaum niav tom ua nws txoj hlab ntawd tu nrho lauj, qhov ncauj loj ntshav li. Ntshiab si hnov mob ib zaj, tus me nyuam los quaj kiag ib zaj nrov nrov, ho ntshiab si los hnov mob ib zaj rhiab nkaim. Thaum no ntshiab si thiaj li hle kiag nws lub tsho loj coj los qhwv kiag tus me nyuam, lub tsho mas twb qub qub khaub khaub hlab tag li lawm. Ces ua ciav thaum tus tub rog rov qab los xa zaub xa mov, nws hnov me nyuam yaus quaj quaj sab no tuaj, ces nws thiaj li khiav tso sa ntws mus ceeb toom rau txiv huab tais hais tias ua ciav nyob rau hauv ntshiab si chav kaw nkuaj ho hnov ib lub suab nyuam yaus quaj quaj lauj. Hnub no lub ntuj tshav ntuj nrig, nyob rau ib lub nroog, tus txiv huab tais thiab nws cov pej xeem sawv daws nyob so siab so, cov pej xeem, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws rau siab ntso nyias khwv nyias noj. Tus mus kav kiab kav khw los muaj, tus yuav mus kwv dej txiav taws los muaj, tus tab tom ua txoj twg los muaj tag nrho, sawv daws mas ua lub neej nyob so siab so. Tiam sis nyob rau puag hauv txiv huab tais Vaj Loog lub chav hauv qab av, muaj ib tug ntxhais huab tais raug kaw nyob rau hauv no los tau rau lub hlis, tsis paub ntuj kaj tsis paub ntuj tsaus, tsaus ntuj tsaus teb nti los tau rau lub hlis nrog rau tus me nyuam uas nyob hauv plab. Ua tus me nyuam uas xeeb rau hauv plab twb txwm cuaj lub hlis nkaus lawm. Tus ntawd ces txawm yog ntxhais huab tais Ntshiab Si xwb ntag. Mas nyob rau saum toj ntawm ntxhais huab tais chav uas nws raug kaw ntawd rau saum toj muaj ib theem uas nyob siab zog saud. Tus neeg txim uas raug kaw nyob rau sab saud los kuj yog ib tug poj niam tib yam nkaus. Tom qab uas ntxhais huab tais paub hais tias nws yog tus txiv huab tais qub thaum ub nws niam, uas thaum Lij Feeb Toom yuav los txeeb lub nroog ntawm no ces Lij Feeb Toom kuj yog siv tus niam pog Suav uas nyob rau chav sab saud coj los khuj nws tus me tub txhawm rau qhov txeeb lub nroog xwb thiab. Mas Lij Feeb Toom yeej siv lub tswv yim no los ntau lwm lawm txhawm rau qhov yuav txeeb luag teej luag tug los ua yus li. Nws tawm tsam tsis yeej luag ces siv tus neeg uas luag hlub ntawd coj los khuj, coj los quab yuam luag xwb. Mas ntxhais huab tais nyuam qhuav raug kaw los tau rau lub hli xwb, tus niam pog nyob rau sab saud twb raug kaw los tau ntau xyoo lawm. Nws hais rau ntxhais huab tais hais tias nws swm lub neej uas nyob li ntawd lawm. Muaj ntau ntau zaus uas ntxhais huab tais Ntshiab Si nws xav nqaim, xav txov txoj sia kom tuag hauv lub ntiaj teb no mus. Tiam sis kuj vim yog muaj tus niam pog uas yog tus niam pog huab tais Suav uas raug kaw nyob rau saud, Nws hais rau ntxhais huab tais hais tias kom tswj txoj sia tawv qhawv, nyob nrog lub neej tam sim no, tsis txhob txhawj xeeb pem ntej nram qab, tsis txhob ntshaw nyob lub neej zoo, txaus siab rau qhov chaw yus nyob es thiaj yuav kaj siab. Vim rau qhov hais tias ntxhais huab tais tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv plab mas nws yuav tsum tswj nws txoj sia rau nws tus me nyuam. Ntxias ntxias ces ntxhais huab tais kuj zoo siab rov qab los tswj txoj sia nyob mus ntxiv. Los txog ntua rau hnub no ua ciav ntxhais huab tais mob plab, ces nws txawm ob ntsub ob ntsub lauj, nws ntsub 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 ntsub. Tus niam pog nyob rau sab saud mas yeej qw thiab hais rau ntxhais huab tais qhia txog txoj kev uas yug me nyuam, vim rau qhov hais tias no yog ntxhais huab tais thawj thawj tug me nyuam xwb. Ces thaum ntxhais huab tais yug rhe tau tus me nyuam los quaj nrov nkag lawm ntag. Tus niam pog ntawd hu hu ntxhais huab tais rov qab xeev los muab nws tus me nyuam coj los puag saib zoj yog ib tug nyuam ntxhais. Ntxhais huab tais xav zoj, ces yuav hlub tus me nyuam ua luaj li lauj, nyob rau hauv nkuaj tsaus ntuj tsaus teb nti, pom tus duab ntsa saum tus niam pog chav tuaj nplim npliv xwb. Ntxhais huab tais txoj kev txom nyem txog qhov nws laib muab nws lub qhov ncauj coj los ntxo txoj hlab ntawm muab khi rau. Ces nws muab nws lub tsho loj qub qub uas hnav los tau rau lub hli es yeej tsis tau hloov li ntuag ntuag ntawd coj los qhwv tus me nyuam xwb. Ces thaum no lauj, tub rog txawm los xauj xauj thiab hu hu hais tias yog ua li cas nyob rau sab hauv ko, yog muaj dab tsi cas yuav qw nrov ua luaj li? Los ntxhais huab tais yeej tsis teb li. Thaum no mas ntxhais huab tais yeej paub hais tias yog lawv hnov txog nws tus me nyuam lub suab, ces lawv yeej yuav tsis tso nws tus me nyuam no tseg, ntshe yeej yuav ntsib kev phem kev tsis zoo xwb xwb li. Ces thaum no ntxhais huab tais ntshai kawg nkaus lauj, npo pa yuav xwb ntag, tsis xav kom tus me nyuam quaj ib suab li. Ces nws muab tus me nyuam coj los twb rau ntawm nws lub mis noj nws lub mis kom tus me nyuam txhob quaj. Tiam sis ua ciav ntxhais huab tais nyob rau hauv no, ces nws tsis muaj zaub mov noj kom txaus, nws lub mis muaj tsis txaus rau tus me nyuam noj. Tus me nyuam quaj kiag ob suab lauj. Thaum no cov tub rog Suav liab hnov kiag, ces thaum no lawv thiaj li phov vij voog thiab khob qhov rooj ntawd tag tag tag. Thaum lub qhov rooj nrov ib zaj ib zaj li no ces ua rau tus me nyuam haj yam ceeb loj, ces nws haj yam quaj nrov. Cov tub rog Suav liab thiaj li hais tias, koj yug me nyuam lawm los? Tus niam pog uas nyob rau sab saud thiaj li cem nthe nqho hais tias, cov neeg ntsej muag phem ntawm nej, no tsuas yog ib tug me nyuam yaus xwb, nws yeej ua tsis tau li cas rau nej. Nej tsis txhob los cuam tshuam, tsis txhob los kov. Tiam sis cov tub rog yeej tsis quav ntsej, lawv daws tsuag tsuag lub qhov rooj nrov nkij nkhlaj, qhib kiag lub qhov rooj hlau nrov tag tam sim, nkag plaws los txog ntua rau sab hauv no. Tus me nyuam mas tseem liab ntsha tsuas tib pag ntshav xwb. Ces cov tub rog thiaj los teb tshua kiag tus me nyuam muab ntxeev kiag coj los saib. Tus tsau cig ntsaj thuav tuaj mus rau saib zoj yog ib tug nyuam ntxhais. Cov tub rog thiaj li rov qab muab tus me nyuam ua ntia rau ntshiab si, ces lawv sawv daws rov qab tawm zom zaws muab qhov rooj kaw kiag rau lawm. Rig ntxiag ncaj qha los ceeb toom rau txiv huab tais ntag. Los txog ntua ces thiaj li los txhos caug ntua thiab hawm zoj, hais rau txiv huab tais Suav liab Lij Feeb Toom hais tias, txiv huab tais, tam sim no ntshiab si nws yug tau ib tug me nyuam lawm, yog ib tug me nyuam ntxhais. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li nyooj lawv thiab hais tias, nws tus me nyuam twb yug lawm ntag los? Txhais tau hais tias thaum nws raug ntes los no, nws twb muaj me nyuam tau peb hlis lawm. Tsis txhob hais dab tsi ntau, cia li coj tus me nyuam coj mus tua pov tseg. Ces tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais tias, txiv huab tais, ua siab txias txias tso. Kuv xav hais tias cia muab tus me nyuam cais ntawm nws niam, tiam sis peb txhob muab tua pov tseg, vim rau qhov hais tias yog hais tias muab tus me nyuam tua pov tseg lawm, yog tias ntshiab si nws chim siab nws tuag lawm ne, thaum no peb ho yuav tshuav dab tsi coj los khuj Kav Tsawb thiab yuav tshuav dab tsi rau txiv huab tais Zeej Yim nkawd mob siab lawm? Cia muab tus me nyuam cais ntawm nws niam, txawm plam ib tug lawm los thiaj li tseem tshuav ib tug. Xav hais tias yog ib qho zoo hmoov kawg nkaus li. Koj ntes ntxhais huab tais ntshiab si tib leeg los xwb tiam sis tau ob leeg. Thaum no txiv huab tais thiaj li xav zoj, ces txiv huab tais thiaj li nyooj lawm hais tias, yog lawm, zoo kawg nkaus. Tiam sis yog muab tus me nyuam cais los lawm, ces ho tsis cuag nkaus li uas peb muab ntshiab si tus me nyuam tua lawm xwb. Thaum no tsam ntshiab si ho tuag ne. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, peb yuav tsum qhia qhov tseeb rau ntshiab si, hais tias yog nws tseem khiav thiab ces peb yuav muab nws tus me nyuam tua. Ho yog hais tias nws nyob tib pob zoo zoo hauv nkuaj xwb, ces nws tus me nyuam kuj yuav muaj txoj sia nyob. Qhov no txhawm rau qhov kom hais tias txawm yog hais tias Zeej Yim thiab Nyuj Kav Tsawb nkawd muaj tswv yim li cas tuaj los nws thiaj li yuav tsis kam khiav. Vim ntseeg tau lawm hais tias Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd yeej tsis lam tso tseg yooj yooj yim li. Txiv huab tais thiaj li rov qab hais tias, yog lawm, tiam sis tus me nyuam tseem me tag npaum, yuav ua cas coj los tu thiab? yuav cas nrhiav mis qhov twg rau nws noj? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, qhov ntawd ko kuv mam li nrhiav tswv yim thiab saib xyuas rau. Ces txiv huab tais Suav liab Li Fwv Toom thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj saib xyuas qhov teeb meem no na. Tam sim ntawd ib tug tub rog thiaj li khiav tso sawv ntws los txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, koj tus niam peb tab tom mob plab nraum siav nrag yuav yug me nyuam lawm ntag. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li mob siab ceev ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Tiag los? Hais kiag tib lo li no xwb ces txiv huab tais Suav liab sawv tsees ntawm nws lub rooj khiav nrov voog, lub tsho loj mas nplawm cua ntxiag nrov plawg nram qab, ncaj qha mus txog ntua tom tus me niam peb chav. Mas txiv huab tais Suav liab kam muaj txog tsib tug poj niam nkaus. Thaum nws mus txog ntawm nws tus niam peb uas yog tus poj niam uas nws hlub tshaj plaws, ces tus poj niam mas quaj kuj quaj qw kuj qw lauj, yug tsis tau tus me nyuam li ntag, ntsub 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 ntsub. Txiv huab tais thiaj li nug kiag rau tus niam muaj me nyuam thiab tus kws tshuaj hais tias, Yog li cas kuv tus poj niam tus me nyuam ua cas yuav ntsub heev ua luaj li? Ces tus niam muab me nyuam thiaj li hais tias, Koj tus poj niam mas tus me nyuam, neb tus me nyuam no rov ko taw ua ntej lawm, thiaj li yug nyuaj li no. Nws twb ntsub li no los tau ntev loo no lawm. Tav no nyuam qhuav tawm ib sab ceg xwb, xyov yog daig ib sab ceg lawm los xyov yog ua li cas li rub tsis los li. Ces thaum no lauj ua rau txiv huab tais txhawj xeeb heev. Txiv huab tais mas ncig nquj nquas nyob rau sab nraud xwb ntag, ib sij tawm ib ce fwm xwb. Thaum no ua ciav tib pliag zoj, tus niam muab me nyuam tawm plaws hauv los thiab hais tias, Txiv huab tais, tam sim no koj yuav tsum xaiv seb koj yuav yuav tus me nyuam los yog koj yuav leej niam. Yog hais tias koj yuav tus me nyuam, ces kawg phais plab xwb. Tiam sis kev phais plab li ntawd ces tus niam yuav tsum tuag xwb txiv huab tais. Thaum no mas kev phais me nyuam nyob rau txheej ntawd, tej cuab yeej phais plab nyob rau txheej ntawd los mus rau tej kws tshuaj nyob rau txheej ntawd mas tsis tau muaj txoj teg zoo txog qhov uas yuav phais tau me nyuam. Tsuas yog tau tus me nyuam xwb tiam sis leej niam yuav tsum tuag. Ces thaum no lauj txiv huab tais nws hlub nws tus niam peb no tshaj plaws, txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog xaiv me nyuam ces phais, ho yog tias xaiv leej niam ne yuav ua li cas? Ces tus niam muab me nyuam thiaj li hais tias, Yog xaiv leej niam ces peb los kom tau tus me nyuam sai sai no xwb, tiam sis ua li ntawd yuav ua rau tus me nyuam muaj kev sab tes sab taw los sis yog dam tes dam taw thiab tus me nyuam muaj feem uas yuav tuag tau. Thaum no ces txiv huab tais xav zoj, txiv huab tais thiaj li noog zoj hais tias, Ua tus me nyuam yog nyuam tub los nyuam ntxhais? Nyob rau txheej ntawd mas nyuam tub yeej raug saib siab zog cov nyuam ntxhais. Qhov no yog qhov tseeb tsis hais Suav liab los yog Hmoob. Ces tus niam muab me nyuam thiaj li hais tias nws yog ib tug nyuam ntxhais txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais thiaj li tsis xav ntev xav ntau li ntag, txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd kuv yuav leej niam xwb. Ces thaum no lauj, hnov tus niam ntsub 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 tus niam tsaus muag kiag lawm lauj. Tib pliag zoj xwb, cov kws tshuaj thiab tus niam muab me nyuam thiaj li hais tias, Txiv huab tais, thov zam lub txim thiab, tus me nyuam tsis zoo lawm, tiam sis koj tus poj niam nws tsaus muag lawm tsis ua li cas, ib nyuag pliag no nws yuav xeev los. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li nkag mus zov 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 txog qhov hais tias tus leej niam ntawd mas xeev los. Thaum nws paub hais tias nws tus me nyuam tau tuag lawm, mas ua rau nws quaj thiab tu siab kawg nkaus. Txiv huab tais thiaj li hais tias tsis txhob quaj, txawm hais tias tus me nyuam tsis nyob lawm los txiv huab tais yeej hlub nws ib leeg xwb, thiab me nyuam xwb txiv huab tais mam muab rau nws ntxiv dua. Tab sis lub sij hawm ntawd tus kws tshuaj nyob ntawm ib sab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, niam huab tais yuav muaj tsis tau me nyuam ib zaug ntxiv lawm, vim rau qhov thaum tus me nyuam yug los muab sib rub dhau lawm ces tus me nyuam nws sab caj npab tus poj txha ntawd dam los mus hlais tus niam lub tsev me nyuam ntuag, mas tus leej niam yuav tsum tau so kom txaus thiab noj tshuaj kom haum raws li kws tshuaj tau teem tseg. Thaum no ces tus niam haj yam tu siab lauj, tus niam mas npav mus tuag lawm xwb. Tiam sis txiv huab tais tus niam peb no, no mas yog ib tug niam uas coj zoo zoo thiab hais lus zoo zoo xwb. Hais txog qhov zoo nkauj xwb los nws kuj zoo nkauj tsis swb leej twg kiag thiab, thiab nws kuj yog ib tug neeg coj zoo heev, hais lus los hais zoo heev. Ces txiv huab tais thiaj li xav zoj hais tias txawm muab tsis tau me nyuam rau nws lawm los nws yeej tseem hlub. Ces txiv huab tais ua zoo zoo rau nws lauj. Ces nyob li thaum no cov tub rog txawm mus txog rau tom ntxhais huab tais ntshiab si lub nkuaj, lawv nkag kiag mus txog ntua rau sab hauv ces thaum no ntxhais huab tais poob siab nthav thiab ntshai ceev ceev lauj, cov nyuag no yuav tsum yog los ua phem rau kuv tus me nyuam xwb xwb li. Ces lawv ncaj qha los txog ntua ces lawv chua ntia ntshiab si tus me ntxhais ntawm nws xub ntiag, ntshiab si quaj dai lias. Mas nws nyob rau hauv nkuaj no, nws chim chim siab tsis tshua noj mov ces nws yuag yuag thiab yeej tsis muaj zog li. Cov tub rog teb tuam nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si ua rau Ntshiab Si nrov toog rau tim taw ntsa xwb. Tus thawj txiv tsav xwm nkag kiag los Ntshiab Si quaj quaj ces Ntshiab Si nti ua lim ua lob. Ob tug tub rog muab Ntshiab Si tua ruaj ruaj lawm. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Ntshiab Si, nyob hauv no koj yuag yuag, koj tsis muaj zaub mov noj kom txaus, uas yuav los tu koj tus me nyuam kom loj, yog li ntawd kuv yuav coj koj tus me nyuam mus tu xwb, es coj koj yuav ua heev ua luaj li. Ntshiab Si thiaj li nti kiag qhov ncauj nrov phij rau niag Suav liab ntawd thiab hais tias, Kuv tsis tau xav tau nej cov ntawm ko los tu kuv me nyuam, kuv tus me nyuam kuv noj dab tsi nws noj dab tsi, kuv pub li cas nws noj li ntawd xwb. Cov niag ntsej muag Suav liab phem cia li muab kuv tus me nyuam rov qab los. Tiam sis tus thawj txiv tsav xwm ntawd kuj ua siab txias kawg nkaus. Nws txawm khoov zoj los ze ze rau ntawm Ntshiab Si thiab hais rau Ntshiab Si hais tias, Yog hais tias koj tseem npav qhov yuav khiav tawm hauv lub nkuaj no mus, thiab yog hais tias muaj neeg qhov twg tuaj coj koj es koj tseem yuav khiav mus thiab, kom koj nco qab ntsoov hais tias hnub twg kuv los txog lub nkuaj no tsis pom koj lawm, ces koj tus me nyuam yuav tsum tuag xwb. Kuv yuav maj mam muab nws tsim txom kom txog qhov nws tuag kiag ntag. Koj paub lawm los tsis tau? Thaum no ces npau siab Ntshiab Si taws ceev ceev lug, Ntshiab Si thiaj li teb ntiav tuaj mus teb tom kiag nws lub taub ntswg. Ntshiab Si muab chua ua lwj ua liam ntag tom chua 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 teb laiv kiag nws lub txiv taub ntswg ntawd los ntshav li ntshav xwb ntag. Chim Ntshiab Si siab heev lawm lauj, nws mas nyooj laws npaum nkaus li tus tsov mas no xwb ntag. Ntshiab Si nti nrov phij nrov pauj rau hauv av ua tus thawj txiv tsav xwm ces npau taws vog chua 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 tau kiag nws lub taub ntswg thawb ntiag Ntshiab Si nrov toog rau tid. Nws ces nrov voog thob qab ncho. Ntshiab Si nti kiag tau nws lub txiv taub ntswg los mus, nws ces chim siab kawg nkaus lauj. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li ya ntxiag tau no tuaj mus teb laj nws lub kaw taw tuaj mus nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si qe ntsej ua nws Ntshiab Si fiav si nrov poog rau tim taw ntsa, pw zooj nyoos nyob rau tid lauj. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li ntsiab ntho tau tus thawj tub rog uas zov lub nkuaj no rab ntaj lauj zog nrov seeb ntawm nws duav los mus tsa hlo rab ntaj rau Ntshiab Si ntag. Ces thaum no tus thawj tub rog ntawd thiaj li cheem zoj thiab hais tias, Tos tso thawj txiv tsav xwm, koj puas nco lawm hais tias tus no yog txiv huab tais tus neeg txim no? Yog koj muab nws tua lawm txiv huab tais yuav tsum muab koj tua xwb. Koj puas paub hais tias nws yog tus neeg txim uas muaj nqis tshaj plaws nyob rau lub nkuaj no los cas? Thaum no thawj txiv tsav xwm npau taws vog, nws txav zog los ze zog ntawm Ntshiab Si, nws muab Ntshiab Si ncaws ob teb nrov phij phooj xwb. Tiam sis mas thaum no Ntshiab Si sab dhau lawm, nws yeej tsis neem li lawm ntag. Ces cov tub rog muab thawj txiv tsav xwm rub zog rau sab nraud kaw kiag qhov rooj rau nrov khaj rau lawm. Thaum no lauj, Ntshiab Si hnov los ces nws quaj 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 quaj. Nws hnov nws ib ce ces mob ntsoog ntsaws xwb ntag. Tiam sis qhov mob tshaj plaws ces yog mob puag hauv nruab siab tuaj. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li mus ceeb toom tej teeb meem no rau txiv huab tais hais tias, tom qab uas thawj txiv tsav xwm nkag los rau lub nkuaj nws tsis ua zoo, nws haj cav khoov los mus ze ze rau ntawm ntxhais huab tais Ntshiab Si. Ntxhais huab tais thiaj li muab nws lub txiv taub ntswg tom tu lawm, mas tsis paub hais tias tus me nyuam uas nrog thawj txiv tsav xwm nyob puas yuav ntsib kev phom sij dab tsi. Yog li ntawd kom txiv huab tais yuav tsum tau hloov neeg los zov tus me nyuam, yog hais tias txiv huab tais tseem xav tau tus me nyuam ntawd thiab los ua ib qho chaw khi Kav Tsawb lub siab ntxiv. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li xav zoj, nws thiaj li tias, Yog muaj tseeb li ntawd tiag, nej cov txiv tsav xwm ntawm ko leej twg muaj tsab peev xwm khaws tus me nyuam ntawd mus tu? Thaum no sawv daws sib sib ntsia, leej twg los tsis xav tu me nyuam. Sawv daws ua hauj lwm rau nom rau tswv, ua hauj lwm kam nom kam tswv xwb, yuav los kom los tu me nyuam li no, ces leej twg los yeej tsis tshua xav lees li. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Thawj tub rog, yog li ntawd koj puas yuav muaj tsab peev xwm tu tau? Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus ib txwm nyob tom tshav rog tuav ntaj tua hneev xwb, tsis keeb tu me nyuam dua li, nyuag yaus tu tsis tau. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Leej twg tu tau kuv muab 30 choj nyiaj. Tub rog mus nqa 30 choj nyiaj los seb. Ces tub rog thiaj li nqa tau 30 choj nyiaj tso nrov nrawv saum rooj ntag. Thaum no sawv daws sib sib ntsia xwb, tiam sis txiv huab tais paub hais tias cov thawj txiv tsav xwm thiab cov tub rog uas sawv pem txiv huab tais hauv ntej no mas sawv daws yeej muab nyiaj txaus siv lawm. Vim rau qhov puav leej yog tib co nyob ze ntawm txiv huab tais xub ntiag xwb, ces nyiaj hli nyiaj hnub los yeej siab heev. Txiv huab tais thiaj li txib kiag tub rog yoj tes kiag, tub rog rov qab nqa kiag 20 choj los ntxiv nrov nrawj rau saum rooj 50 choj. Thaum no ces lawv sib sib ntsia lawm ntag, ib tug thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tso rau kuv. Ib tug txawm sis hais tias, Txiv huab tais, kuv muaj poj niam muaj me nyuam, kuv thiaj li paub tu me nyuam. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho tias, Nej cov ntawm ko na, kuv txib nej tsis quav ntsej, tiam sis yog muab nyiaj muab txiaj coj los ntaus nej cov neeg ntawm ko tej qhov muag no ces nej ho nkag kaw los thov kuv txoj hauj lwm. Thawj tub rog, koj nyob ze ntawm kuv tsev, koj muaj me nyuam koj muaj poj niam thiab puas yog? Ces thawj tub rog thiaj li hais tias, Yog lawm txiv huab tais, kuv muaj poj niam tiam sis tsis tau muaj me nyuam. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd muab rau koj na, cia li txais 50 choj no mus thiab tu kom tau tus me nyuam. Ces tus thawj tub rog tsis pom qab ua cas nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Thaum no nkawd coj tus me nyuam mus tu, vim yog txiv huab tais xam pom hais tias tus thawj tub rog no lub tsev nyob ze ntawm nws lub, ces txiv huab tais thiaj li ntseeg siab hais tias yuav tsis muaj leej twg tuaj txeeb tau tus me nyuam rov qab. Ces tus me nyuam tsis muaj mis noj ces quaj quaj lauj, ib niam txiv thawj tub rog saib xyuas tus me nyuam, ces ua kua dis thaum twg tus me nyuam tshaib tshaib lawm ces lam nqos kiag ob pas xwb, noj kiag ces twb tsis noj lawm thiab ces tus me nyuam quaj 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 tas zog. Thaum no tus niam huab tais peb, nws tus me nyuam uas tuag lawm thiab ces nws tu tu siab quaj quaj seev seev, kho kho siab ces nws pheej tawm tuaj nyob ntawm lub lawj zov ib leeg ua paj ntaub thiab xam rau puag tim tej. Ua ciav nyob nyob muaj ib hnub nws txawm hnov ib lub suab me nyuam quaj quaj, ces ua rau nws nco dheev txog nws tus me nyuam. Nws yeej tsis tau pom dua tus me nyuam li ntag tiam sis mas ntshaw ntshaw ib tug me nyuam kawg nkaus. Ces thaum hnov dheev lub suab me nyuam quaj quaj lauj, quaj tas zog. Tus niam thawj tub rog ces yeej hais tias, Tsis yog kuv me nyuam kuv tsis tu na, koj mus lees los koj yeej meem tu xwb ntag. Ces yuav yog tus thawj tub rog nws pub ntaus xwb, yog hais tias nws mus hauj lwm lawm ces tus niam thawj tub rog mas yeej cia tus me nyuam nyob rau hauv tsev quaj xwb ntag. Thaum no niam huab tais txawm raws lub suab uas tus me nyuam ntawd quaj tuaj mus, ua ciav tuaj txog rau ntawm tus thawj tub rog lub tsev, pom tus niam thawj tub rog ua paj ntaub nyob rau nraum zoov, mas yeej muab ob lub qhov ntsej ntsaws zoo zoo, ob daim khaub hlab ntsaws raws lub qhov ntsej xwb ntag, yeej tsis xav kom hnov tus me nyuam quaj li ntag. Tus niam huab tais thiaj li hais tias, Niam thawj tub rog, niam thawj tub rog, koj puas hnov? Los nws khoov nyuj nyem ua nws li paj ntaub xwb. Niam huab tais thiaj li txib kiag nws tus ntxhais txib mus npuaj kiag tus niam thawj tub rog xub pwg thiaj li ua rau nws ceeb plaws. Nws mam tsa zoj qhov muag los ntsia ua ciav niam huab tais twb tuaj txog ntawd, ces nws thiaj li lauj tsuag tsuag nws ob daim ntaub npog ntsaws qhov ntsej txhos caug ntua thiab hais tias, Hawm txog niam huab tais. Niam huab tais thiaj li hais tias, Ua cas kuv hu koj tsis hnov li? Koj tsis hnov koj tus me nyuam quaj los? Thaum no ces tus niam thawj tub rog ntshai hais tias nyob tsam niam huab tais ho cem hais tias cas nws tus me nyuam yuav quaj taug ntsej ua luaj no. Ces nws thiaj li hais tias, Niam huab tais, nyuag yaus thov txim thiab. Tiam sis niam huab tais, koj tsis txhob rau txim rau nyuag yaus vim rau qhov tias tus me nyuam ntawd tsis yog nyuag yaus tus. Niam huab tais thiaj li tias, Hab, hais li cas no? Niam huab tais, tus ntawd tsis yog nyuag yaus tus me nyuam. Twb yog hais tias nws yog niag pog Ntshiab Si tus me nyuam na niam huab tais. Niam huab tais thiaj li hais tias, Ntshiab Si, niag poj Hmoob ntawd tus los? Thaum no tus me nyuam hnov hais lus sab nraum no ces tus me nyuam ntsiag lawm thiab. Ces tus niam thawj tub rog thiaj li hais tias, Yog lawm, yog niag poj Hmoob ntawd tus. Tiam sis niam huab tais, thov koj tsis txhob xav li cas thiab vim rau qhov hais tias kuv tus txiv hais tias yog txiv huab tais cov lus txib kom wb tu nws tus me nyuam no. Qhov tseeb tiag wb yeej tsis xav tu li thiab. Ces niam huab tais thiaj li hais tias, Niag poj Hmoob ntawd tseem muaj me nyuam tau thiab no los? Nws nyuam qhuav los nyob hauv vaj loog no tau rau hli xwb, txhais tau hais tias nws twb muaj me nyuam tau peb hli lawm nws mam raug ntes los puas yog? Nyuag yaus tsis paub thiab niam huab tais. Ces niam huab tais thiaj li xav zoj hais tias tsis yog nws li hauj lwm, kav liam seb. Niam huab tais thiaj li tig hlo rov qab lawm, tiam sis thaum nws tab tom tig hlo nraub qaum rov qab los cas tus me nyuam txawm quaj nrov nrov. Thaum tus me nyuam quaj kiag ob suab ces niam huab tais hnov nws lub mis los kua kiag, cov kua los ntub kiag nws lub tsho, mas nws lub mis yeej los los kua vim rau qhov hais tias nws tus me nyuam nyuam qhuav tuag xwb twb tsis tau muaj peb hnub no. Thaum no ua rau dai ncuv hauv niam huab tais lub siab, ces niam huab tais thiaj li nres zoj. Ob tug ntxhais qhev txawm hais tias, Niam huab tais, yog muaj dab tsi? Niam huab tais thiaj li tig hlo rov qab los hais rau tus niam thawj tub rog thiab hais tias, Thov cia kuv mus saib tus me nyuam seb. Ces niam thawj tub rog thiaj li hais tias, Os niam huab tais, thov koj txhob xav li cas thiab. Twb yog hais tias txiv huab tais txwv kom tsis pub leej twg nkag los hauv no hlo li. Niam huab tais thiaj li hais tias, Kuv twb yog niam huab tais kiag es tseem txwv kuv thiab los? Cia li qhib qhov rooj. Ces tus niam thawj tub rog ua tsis tau tes, nws thiaj li qhib lub qhov rooj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg yuag, tsis hais yuav yog koj yog noob yuag muaj mob lwj siab ntxhov plawv lossis hais tias khwv khwv es yuag ua rau lub ntsej muag laus laus ntsws ntsws phem phem dab tuag, tsis hais yuav yog txiv neej poj niam los xij, Kuv thov caw koj los siv tus tshuaj ntawm no, tom qab koj noj tas li peb hnub koj yuav hnov koj tus kheej qab los tuaj, thaj tsam li ntawm xya hnub mus rau 10 hnub koj yuav hnov koj tus kheej pib puv. Thaum no koj hnav ce tshiab los phim, cob sawv kub los zoo nraug. Ntawm koj lub ntsej muag uas laus laus ntsees ntsees los yuav rov qab nruj tuaj, koj lub zog los yuav rov muaj. Yog leej twg ho xav kom lub paj tsiab 30 xyoo no koj ho rog tuaj xws li luag tej no ces ho maj maj sau ntawv ncaj nraim tuaj mus rau tus xov tooj uas yog 77820544 lossis yog hais tias 78964549. Ho yog leej twg ho tsis nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no no los nej ho sau raws li daim duab uas kuv muab tso ntawm no rau nej tau pom, lossis hais tias tus Facebook page uas nyob ntawm daim duab ntawm no. Ua tsaug ntau. Niag huab tais thiaj li nkag mus txog rau sab hauv, nws mam li mus saib no, ua ciav yog ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub tag zog, yog ib tug nyuam ntxhais, plaub hau mas dub dub lauj, lub qhov muag mas dub dub hlaws hlo xwb. Thaum niag huab tais mus txog xwb, tus me nyuam xam ntuj ntuv rau puag saum tej qaum tsev, lub qhov muag daus lawv tod daus lawv tod, ua ciav yuav ntxim hlub tiag lauj. Niam huab tais lub siab mas dai ncuv rau tus me nyuam xwb, xav zoj hais tias yog niag me nyuam Hmoob xwb txhob kov no los lub siab xav zoj hais tias yog kuv tus me ntxhais tsis tuag ces tus no twb yog kuv tus me ntxhais lawm. Thaum no ces tus me nyuam rov qab quaj lauj, me me li no xwb tiam sis quaj heev dhau lawm, lub kua muag pais yaws ntws los. Niam huab tais thiaj li hais tias ua cas nws yuav quaj ua luaj li. Tus niam thawj tub rog thiaj li hais tias, niam huab tais, nyuag yaus tsis muaj mis rau nws noj, muab mov ua kua dis rau nws noj xwb nws tsis kam noj. Ib chim thawj hauv rog los thawj hauv rog mam pub nws thiaj li noj xwb os. Niam huab tais thiaj li mus saib kiag rau cov niag kua dis ntuj, twb yuav tsw qaub thiab cov kua dis los tsis kav, tib co niag laus laus ntxhib ntxhib xwb. Ces niam huab tais thiaj li hais tias ua li no xwb me nyuam yuav ua cas noj, muab los kuv mam li pub mis rau. Ces tus niam huab tais thiaj li tsaws hlo tus me nyuam coj los thwm hlo nws lub mis thiab muab pub kiag rau tus me nyuam noj. Thaum tus me nyuam noj, ua rau niam huab tais zoo zoo siab ces nws luag ntxhi. Thaum nws luag ntxhi rau tus me nyuam saib saib cas tus me nyuam cia li qi muag nti rau ntawm nws xub ntiag lawm. Tus me nyuam noj mis tsau npau lawm ces pw kiag rau ntawm nws xub ntiag tsaug tsaug zog. Niam huab tais zov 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 ib chim, nws tsis xav rov qab mus tsev li. Thaum no zov zov ib pliag tus me nyuam rov qab sawv los, tus me nyuam tsis quaj lawm lauj, thaum nws tsau tsau plab li no lawm. Niam huab tais thiaj li hais tias ua ciav yuav yog ib tug me nyuam uas kiab thiab ntxim hlub ua luaj li tiag. Niam huab tais thiaj li hais tias cia kuv rov qab pub mis rau nws noj. Ces niam huab tais pub mis rau nws noj tag, niam huab tais thiaj li hais rau tus niam thawj tub rog hais tias ib tsam yog hais tias nws rov qab quaj no koj nqa tuaj rau kuv pub mis nws noj na. Niam thawj tub rog thiaj li hais tias niam huab tais, ua li ntawd tsam txiv huab tais cem ne. Niam huab tais thiaj li hais tias tsis ua li cas. Ces thaum no lauj, vim yog lub sij hawm caij nyoog ntev dhau lawm, qhov uas txiv huab tais Vaj Hmoob npaj cov tub rog, tus thawj tub rog Tshwj Xeeb uas yuav tuaj mus pab Tshiab Si, lub sij hawm twb dhau los tau rau lub hli. Caij nyoog dhau ntev lawm zuj zus, lub tswv yim uas yuav nkag tuaj kom ti rau hauv vaj loog no nyuaj tshaj li qhov qub. Txiv huab tais Suav liab los tso tub rog zov nruj tshaj li qhov qub. Peb txheej peb tis yeej tsis pub ib tug Hmoob tuaj ti li ntag. Txawm yog tub lag tub luam tub qhe xwb los yeej tsis pub tuaj ze rau txheej thib peb uas yog txheej kawg nkaus sab nraud li. Pom ib tug tib neeg qhov twg hnav ib ce khaub ncaws uas muaj lub paj uas qab qwj xwb mas yeej xav tias yog Hmoob muab tua pov tseg xwb ntag, txawm hais lus Suav los xij. Mas tus paj ntaub uas ua lub qwj yeeg yog peb Hmoob ib tug qauv qhia hais tias txawm nyob qhov twg lawm los koj yeej yog Hmoob. Ces Suav liab pom leej twg hnav ces khaub ncaws uas muaj lub paj qab qwj xwb ces yeej muab tua pov tseg tas li ntag. Qhov no yog lus txib los ntawm txiv huab tais Suav liab. Mas ua ntej ntawd Hmoob thiab Suav tseem mus ua lag luam ua ke tau thiab, tsuas yog hais tias txhob sib ua plaub ua ntug xwb, koj ua koj ciam dej kuv ua kuv ciam av xwb. Tiam sis txij li thaum uas ntes tau Ntshiab Si los mus ntawd ces yeej tsis pub kom ib tug Hmoob tuaj ze li, tsam lam tuaj tso Ntshiab Si thiab. Ces qhov yuav nkag tuaj mus kom ti rau hauv txiv huab tais Suav liab lub vaj loog mas yuav tsum yog Suav nkaus nkaus xwb. Ces Lwj Xeeb los sis Lis Koob Thaij nkawd thiaj yuav tsum tau tuaj mus ua txoj hauj lwm no los ntawm ib tug me nyuam Suav uas raug ntes tuaj mus. Tiam sis ua raws tej txheej txheem uas txiv huab tais tau npaj tseg no ces qeeb thiab ntev heev li lauj. Thaum no ua ciav muaj ib hnub txiv huab tais Suav liab los txog ntawm niam huab tais chav hnov me nyuam quaj quaj, ces niam huab tais txawm ncho thiab puag tus me nyuam fiav su sim. Txiv huab tais saib zoj cov niam thawj tub rog zaum ntawm ib sab thiab, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj niam, tus ntawm koj yog leej twg tus me nyuam? Niam huab tais thiaj li hais tias, Koj txiv, ua twj ywm tsam me nyuam hnov nws tab tom yuav tsaug zog lawm. Tus leej txiv thiaj li saib saib ces tus leej txiv thiaj li hais tias, tus no yog Ntshiab Si tus los? Niam huab tais thiaj li maj mam muab tus me nyuam tso pw rau ntawm nws lub txaj uas zoo zoo tag zog. Ces niam huab tais thiaj li los tuav nkaus tus leej txiv sab tes thiab hais tias, Koj txiv, thov cia kuv tu tus me nyuam no. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau koj niam, tus me nyuam no yog ib tug me nyuam txim xwb. Qhov kuv cawm nws no, cawm nws los nyob txim xwb, ib hnub twg kuv yuav muab nws tua pov tseg. Thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau koj txiv, koj hais dab tsi li ko? Koj paub hais tias kuv ntshaw ib tug me nyuam npaum li cas, thov cia nws rau kuv tu. Thaum no txiv huab tais hais tias, Tsis tau. Ces tus leej niam quaj quaj txhos caug ntua thov lauj, thov kom txiv huab tais kam nws tu tus me nyuam no, vim rau qhov hais tias tus me nyuam no nws ntshaw thiab hlub dhau lawm. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tau kawg, tiam sis yog koj xav tu nws mas koj yuav tsum lees thiab cog lus rau kuv hais tias hnub twg yog kuv txib kom muab tus me nyuam no tua pov tseg, mas koj tsis txhob txwv kuv, tsis txhob thaiv kuv hauv kev. Niam huab tais quaj quaj thov thov, tiam sis txiv huab tais tsis kam li. Ces niam huab tais thiaj li tau cog lus rau txiv huab tais hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, yog ib hnub twg koj yuav muab tus me nyuam no tua los koj mam cab coj mus tua xwb, tiam sis thov koj cia kuv tu nws. Ces thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li tsis pom qab ua li cas ces cia rau niam huab tais tu tus me nyuam ntawd. Thaum no niam huab tais thiaj li tau muab tus me ntxhais ntawd tis lub npe hu hais tias Xias Yij no. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, Ntshiab Si os, nws nyob hauv nkuaj, ib diav mov los tsis xav noj, ib diav dej los tsis xav haus. Tsuas yog muaj tus niam pog laus uas nyob rau lub nkuaj chav sab saum toj, uas yog tus pab cawm Ntshiab Si txoj sia los ntawm txoj kev uas nrog Ntshiab Si tham, daws Ntshiab Si txoj kev kho siab ntxhov siab xwb. Nws niaj hnub hais rau Ntshiab Si hais tias, Ntshiab Si, tswj koj tus kheej kom tus tus, tswj txoj sia nyob kom ntev na, koj muaj me nyuam lawm, koj yuav tsum tau ua txhua txhua yam txhawm rau koj tus me nyuam. Ntshiab Si quaj quaj, Ntshiab Si hais rau tus niam pog ntawd hais tias, hauv Ntshiab Si lub siab ces tseem tsaus ntuj tshaj li chav uas tam sim no Ntshiab Si nyob ntawm no lawm thiab. Tus niam pog ntawd thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, tswj koj txoj sia los saib, koj sim saib mus rau sab nraud seb, nyob ntawm no ntsia pom cov paj uas tawg ci ntsa iab, lub tiaj nyom ntsuab xiab mus rau puag tim ub, pom tus dej tsaws tsag ntws sab tid los mus, pom tej me kab npooj npaim me kab muv tuaj mus nqus zib paj. Cov noog o dej dawb mas ya ua tsheej npoj tsheej npoj xwb tiag. Thaum nws piav tej yam zoo zoo nkauj li ntawm no rau Ntshiab Si, ces thiaj li ua rau Ntshiab Si xav xav nws rov qab xav muaj txoj sia nyob los mus pom lub ntuj kaj no ib zaug ntxiv. Thaum no lauj, nyob li ntawm Lwj Xeeb uas nws lawv qab, lawv Lis Koob Thaij qab tuaj mus nrhiav Lis Koob Thaij lauj. Lis Koob Thaij los tsis qhia qhov tseeb rau Lwj Xeeb li hais tias qhov tseeb tiag los mas yuav tsum tuaj mus zais tus kheej mus ua li cas xij, tsuav kom tau nkag mus ua hauj lwm kom ze rau hauv txiv huab tais lub vaj loog tshaj plaws, thiab nkag mus kom ti txiv huab tais lub nkuaj uas kaw Ntshiab Si tshaj plaws, thaum no mam li coj Ntshiab Si tawm hauv los mus. Mas nkawd yuav tsis muaj hnub paub hais tias txiv huab tais lub nkuaj uas kaw Ntshiab Si ntawd nyob rau qhov twg, vim rau qhov tias cov tub rog uas kaw Ntshiab Si ntawd mas tsis yog cov tub rog dog dig, thiab qhov chaw kaw ntawd yog ib qhov chaw zais uas tsis pub nthuav rau cov tub rog nyob rau vaj loog ntawd ib tug twg paub hlo li. Yuav tsum yog cov tub rog uas yog cov tub rog zov nkuaj ntawd tseem tseem xwb ntag. Txhua txhua tus huab tais sawv daws puav leej coj mus tib yam, thiab sawv daws txoj kev uas ruaj ntseg ruaj khov, sawv daws txoj kev kaw neeg txoj kev coj nruj, ces koj los yeej paub hais tias kuv yuav ua li cas, kuv yeej paub hais tias koj yuav ua li cas. Tiam sis tus ntse tshaj yog tus uas yuav nrhiav lub tswv yim nkag tuaj mus kom ti koj qhov chaw zais. Thaum no Lwj Xeeb ces yeej tab meeg tuaj mus nrhiav Lis Koob Thaij ntag, nws tuaj tuaj txog rau lub zos Hmoob nyob rau lub teb chaws Suav. Ua ciav Lwj Xeeb tuaj mus txog tab tom pom ib co kwv tij Hmoob, tiam sis mas cov kwv tij Hmoob no yeej hnav khaub ncaws Suav nkaus xwb, tuaj mus zom quaj lauj, quaj rau ib co cev tuag nyob rau lub tsev. Ces Lwj Xeeb thiaj li txeem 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 tuaj mus txog rau sab hauv. Lwj Xeeb thiaj li nug rau ib tug kwv tij ntawd hais tias yog ua cas, cas thiaj li muaj tej teeb meem no thiab. Ces tus kwv tij ntawd thiaj li qhia hais tias, twb yog hais tias tsev Hmoob no lawv muaj ib tug laus neeg nruam sim, es cov me tub me nyuam kho khaub ncaws rau tus leej txiv hnav, tiam sis kho cov khaub ncaws Hmoob rau nws hnav, yog cov khaub ncaws tsoom Hmoob laus. Ces thaum Suav liab tuaj pom, Suav liab tsis txaus siab li, Suav liab yuav kom muab kho khaub ncaws Suav xwb, yog tsis li ntawd mas tsis tau li ntag. Ces cov kwv tij Hmoob hais tias tsis kam, li cas los lawv niam lawv txiv yog Hmoob, yuav rov qab hnav khaub ncaws Hmoob. Tau qub kev rov qab mus rau mus nrhiav tsho tsuj tsho npuag los yuav hnav nws cev khaub ncaws qub thaum ub nws los nws yeej yog Hmoob. Ces thiaj li ua rau cov Suav liab no npau taws, Suav liab thiaj li muab tsev Hmoob no tua tuag tas. Tag nrho qa poj lag tub se thiab tus txiv tsev nyob rau hauv no tib si, thiaj li muab tus tuag ntawd cev khaub ncaws hlais thiab muab tus tuag ntawd cev khaub ncaws ntawd tshem ntawm nws lub cev mus tag, muab dua tag. Thaum tus kwv los txog, nws tsev neeg tuag tas lawm, nws niam tij thiab tij laug nrog rau nws txiv, nws muab tub rog lawm. Ces thaum nws rov qab los txog no, cov tub rog Suav liab twb ua li no rau nws tsev neeg tas lawm xwb, ua rau nws chim siab nws thiaj li quaj xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias cov Suav liab no cas yuav phem ua luaj li. Txawm yog peb nyob rau luag ciam av lawm los peb twb hwm luag tus huab tais, peb twb hwm luag txoj cai, vim li cas peb ib tug laus nruam sim xwb twb hnav tsis tau peb cev tsoos lawm thiab. Ces lawv thiaj li hais zom zaws hais tias me tub, nyob rau peb sab teb chaws no yeej coj li no los ntev lawm. Peb cov kwv tij Hmoob feem coob tuag nruam sim ces yuav tsum hnav khaub ncaws tsoos tsho Suav xwb, yog hnav khaub ncaws Hmoob ces yuav tsum raug teeb meem li no xwb. Peb twb yeej hais rau tus kwv tij no lawm hais tias kom kav tsij hnav khaub ncaws Suav xwb, txhob cia hnav khaub ncaws Hmoob, tsam ces muaj teeb meem. Tiam sis nws tsis yuav li peb hais thiaj li muaj tej teeb meem no rau nws tsev neeg. Ces ib tug thiaj li hais ntxiv kiag tias nyob rau sab teb chaws no peb yuav hnav tsis tau peb cev khaub ncaws. Yog hais tias ib tug tib neeg twg cev khaub ncaws tseem muaj ib qho cim hais tias yog khaub ncaws Hmoob thiab, tus neeg ntawd yuav raug lub txim txiav caj dab xwb, ib tsis muaj ob li ntag. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nej cov ntawm ko tsuas yog tau daim av nyob xwb ces nej lub npe nej yuav muab lawb kom tag no puas yog? Suav txoj cai no phem dhau lawm, siv tsis tau los nej tseem nyoo thiab los? Ces tus thawj tswv zos thiaj li hais tias, me tub, koj yuav kom peb ua li cas? Koj yuav kom Suav liab muab peb tua kom tuag kom tas los? Peb thiaj li yog teb chaws thiaj tsiaj txhu nyob rau rooj teb no tag lawm. Peb yog luag li haiv neeg, peb yuav tawm tsis tau hauv lub nroog no, lub teb chaws no mus. Yog peb tawm mus, tsis muaj ntawv tso cai ntawm tsoom fwv, luag yuav muab peb tua pov tseg xwb. Peb yog ib co pej xeem qhov muag dub nciab xwb, peb yuav ua li cas? Thaum no Lwj Xeeb mloog zoj yog li lus thiab tsis pom qab ua li cas lauj. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txawm li cas los tsev neeg no twb huab hwm peb li Hmoob, hnav peb Hmoob li tsoos, txawm yog tuag kiag los lawv yeej kam. Zaum no kuv yuav ua ib lub ntees Hmoob rau lawv. Ces Lwj Xeeb os thiaj li mus thau tshawb tshawb tsuag tsuag tsev Hmoob no thiab noog kiag tus kwv hais tias ua lawv puas tshuav khaub ncaws Hmoob qhov twg. Ces thiaj li thau khaub ncaws Hmoob coj los rau cov cev tuag no tag nrho yog yim lub cev tuag nkaus. Ces muab lawv hnav tau yim cev tsoos Hmoob. Tus thawj tswv zos thiaj li hais tias, me tub, koj tsis ua li ntawm ko na. Yog koj ua li ko yuav ua rau Suav liab rov qab tuaj, thaum no yuav muaj teeb meem txog rau kuv. Vim hais tias lawv yog cov neeg nyob kuv lub zos, yog hais tias kuv tsis saib xyuas kom raws li Suav liab txoj cai, Suav liab yuav rau txim rau kuv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog li koj yuav cheem kuv los? Thawj tswv zos thiaj li hais tias, yog koj yuav ua li ntawm ko, kuv yuav tsum tau ua raws li txoj cai nyob rau sab teb chaws no. Cov hluas, cia li muab tus me tub no txhom, thiab muab cov tsoos Hmoob ntawd hle cia. Thaum no ces txawm los kiag plaub leeg los zoj kiag Lwj Xeeb ntag. Lwj Xeeb thiaj li ntsub zog ua rau caj npab tes taw tawv qhawv, xav zoj txog lub sij hawm thaum uas nws rho nrig npuaj tsob txiv nkhaus taw qus. Ces Lwj Xeeb thiaj li kiv pes lees ob nriag txav zog tod txav zog tod ua rau lawv plaub leeg txheem nrees thaub qab zog tom ntej, txheem nrees mus kiag peb ruam tom ntej thiab. Ces Lwj Xeeb kiv pes lees ua rau lawv qaug pes ncoog thiab vau vij voog tam sim. Lwj Xeeb muab lawv thawb ntiag nkaug nroos rau ub nkaug nroos rau no, tus nkag nav los, Lwj Xeeb teb ncaws nrov nphooj rau ntawm nws qhov raws txhos caug ntua. Lwj Xeeb nce hlo saum nws xub qwb rho ko taw qiab kiag caj dab, fiav si nrov poog rau hauv av. Lwj Xeeb niam zog thiab nyom kiag sab tes. Lwj Xeeb hais tias, yog leej twg tsis xav mas ces txav kom deb xwb. Thaum no Lwj Xeeb sawv tsees, Lwj Xeeb teb thawb ua nws tus tij laug uas los txhom Lwj Xeeb ntawd nkaug nroos rau nram hav. Lwj Xeeb thiaj li txav zog rau pem thawj tswv zos thiab hais tias, thawj tswv zos, yog Suav liab tuaj txog hais rau lawv hais tias koj cheem tsis tau kuv lawm, koj tsis muaj zoo tub rog yuav los cheem kuv. Yog lawv xav tsim teeb meem kom lawv raws kuv qab tuaj lawm puag tom nram tshwm tshav. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li kom tus kwv uas ntawm tsev neeg ntawd nrog Lwj Xeeb kwv cov cev tuag, muab cov cev tuag no luag coj mus tso rau puag tom lub nram tshwm tshav lauj, tau yim lub cev tuag. Ces tus kwv no thiaj li mus cab tau yim tug phaw nyuj coj tuaj tua. Mas Lwj Xeeb tsis yog hais tias txawj txuj xwb, qeej thiab nruas los nws yeej txawj tib si. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tshuab qeej rau cov cev tuag no. Nkawd txawm pib lub ntees txog tog xwb, kuj muaj cov muam phauj dab laug sawv daws ob peb leeg tuaj koom thiab, tiam sis mas thaum no ces Suav liab tuaj lauj. Vim yog khob nruas ua ntshoo nrooj, Suav liab thiaj li tuaj ntsuas xyuas saib, ua ciav pom yim lub cev Hmoob os, hnav zam Hmoob tshiab khi saum cov nees tuag. Lwj Xeeb tshuab tshuab qeej nws saib ntsoov mus rau tom ncauj kev, Suav liab tuaj liab vog lawm ntag. Ob tug tub rog, cov tub rog tuaj muaj thaj tsam xya yim cuaj kaum leej ntawd tuaj ze zog ntawd, ib tug thiaj li nas ntxiag los ze rau ntawm lub cev tuag, tsa hlo nws rab ntaj tab tom yuav txiav tuaj mus rau ntawm lub cev tuag. Tam sim ntawd mas tus kwv Lwj Xeeb kom nws ntaus nruas, ho Lwj Xeeb yog tus tshuab qeej xwb. Cov muam phauj dab laug ces qw zom zaws thiab khiav vij voog rau ub rau no. Lwj Xeeb tshuab nws zaj qeej yeej tsis nres li ntag. Ces nyob rau ntawm rab qeej, cov ntiv qeej nram qab ntawm lub raj cov ntiv ntawd, mas Lwj Xeeb yeej muaj ib co chais rhais nyob rau ntawm rab qeej ntawd npaj tseg, vim paub hais tias yuav muaj tej xwm txheej no tshwm sim. Li cas los Lwj Xeeb yuav ua lub ntees no kom tiav rau tsev Hmoob uas tseem huab hwm Hmoob cev tsoom, tseem huab hwm Hmoob li qub txeeg qub teg no kom tiav. Lwj Xeeb thiaj li ib sab tes rho hlo rab chais uas rhais cov koob uas rhais ntawm rab qeej ntawd teb cuam tau no tuaj mus teb ua nws tus tub rog ntawd, cia li sawv tib pob ho tsa nws rab ntaj tib pob ntawd co ntawv nto. Tus thawj tub rog Suav liab hais tias, tua los mas, txiav los mas, cas koj tseem nres dab tsi ntawm ko? Nws cia li maj mam vau nrov kloog. Ces tus thawj tub rog uas coj cov tub rog no tuaj mam li saib kiag ua ciav tib rab ntiv tooj zoo yam li rab ncas rhais nreev ntawm tus tub rog ntawd hauv pliaj. Thaum no ces Lwj Xeeb zaj qeej oob mawb oob mawb tod dov lam tod los mus ntag, mas tshuab qeej nrhiav qeej yeej tsis nres li ntag. Li cas los lub ntees no yuav tsum tiav xwb xwb. Ib tug tub rog Suav liab thiaj li nas ntxiag mus ze zog rau ntawd ntawm Lwj Xeeb, ces tab tom tuav nkaus Lwj Xeeb xwb pwg thaum Lwj Xeeb tseem ntxhov caug tshuab qeej. Ua ciav nws pom Lwj Xeeb sab tes lauj yom zog hauv tuaj mus lub suab qeej nrov laus ntxhawv xwb. Lwj Xeeb yom nws sab tes hauv tuaj mus mas nws twb rho ib rab chais tooj hauv tuaj mus hlais ntawm tus Suav liab ntawd qhov tso nrov suib suib no rau tom ntej xwb ces nws qhov tso twb to ntshua nws pos nkaus ntshav txhawv yaws. Thaum no tus thawj tub rog uas tuaj ntawd poob siab nthav, nws thiaj li hais tias, neeg muaj txuj los sav? Thaub qab ncho ob ruam tom hav nram hav nthe nqho rau cov thawj tub rog cov lwm tub rog hais tias, nej na xyuas soj, nyuag txiv qeej Hmoob no muaj txuj tiag seb, ua kom nws tau nrog ib tug ntawm cov niag tuag no soj. Nas ntxiag los teb txiav sab hauv tuaj mus, Lwj Xeeb dov lam rau tom ntej, ib tug tsuav kiag saud tuaj mus, Lwj Xeeb muab nws rab qeej cug kiag, mas lub taub qeej muaj cov thi tooj uas ruaj khov thiab rab qeej los yeej muaj cov thi tooj uas khov heev rau thiab. Ces Lwj Xeeb muab kiag cov thi tooj no coj los cug tim tim nrov nreeb, ib lub thi ntawd tu nrho Lwj Xeeb dov lam rau tom ntej, rov qab dov lam los ze zog rau hauv ob ceg, cev kiag nws rab chais tooj los mus suam ua nws tub rog, cov tub rog Suav liab ntawd cov leeg qhov raws thiab cov leeg pob lub taws tu dawb pes vog mus nkaus leeg nyuj, ua rau lawv ces dhia tsis tau mus tsis tau kev ntog nrov poog daj luj luam, ntshav maj mam ntwm suj si lauj, quaj daj pes vog. Tsuas pom hais tias Lwj Xeeb ces dov lam rau tom ntej teg tu suam nrov sib seeb tuaj mus. Lawv cov muam ntaj loj loj ces teb dhau plaws ntawm Lwj Xeeb tej xwb qwb, Lwj Xeeb rab qeej ces yeej nrov tsis ntsiag li ntag. Lwj Xeeb tsis muaj cuab yeej tua kom lawv tuag, tiam sis mas nws rho nws cov ncas tooj cov nplais tooj ntawd los mus hlais lawv tej qhov raws, hlais tej leeg, ua rau leeg tu tas ces cia li zaum tib co pw tib co ua nti tsis tau neem tsis tau. Thaum no tus thawj tub rog Suav liab saib zoj nws cov tub rog ntog pawg pes lug ho nyias quaj nyias ntsaj quj qaws, tus pw ntxeev kus es tes taw sib qhaib tag los muaj. Tus thawj tub rog Suav liab ntawd thiaj li tab tom yuav khiav, Lwj Xeeb thiaj li teb cuam rab ncas tooj uas rhais ntawm rab qeej qub qab ntawd tuaj mus tib teb ntawm tus thawj tub rog xwb qwb ua nws ntog nrov poog, kwb rwg nrim, tuag kiag ntawm chaw lawm thiab lauj. Lwj Xeeb tua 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 cov tub rog no tuag tag nrho, tab tom nws zaj qeej tag kiag. Ces thaum no lawv ob peb leeg thiaj li muab lub ntees ntawm cov kwv tij Hmoob uas tuag no ua tau peb hnub tiav log, muab lawv cov cev coj mus zais tag, Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus kwv uas yog tus los khob nruas rau Lwj Xeeb thiab tus ntawd ces txawm yog tus kwv ntawm uas tsev neeg no ntag. Lwj Xeeb txawm hais rau nws hais tias, Tij laug, koj nyob tsis tau hauv lub teb chaws no lawm na. Cov tub rog uas tuag no yeej yuav muaj tuaj ntxiv, tiam sis cov niam txiv laj mej pej xeem ces kuv twb txiav lawv li teeb meem tu lawm. Tiam sis ntawm koj thiab kuv wb yog ob tug neeg txhaum nyob rau hauv no, kuv tshuav hauj lwm kuv tseem nyob hauv no na. Tiam sis koj yuav nyob tsis tau lawm. Txoj kev uas kuv nyiag nkag los tuaj rau hauv nej lub teb chaws no, kuv yuav qhia koj tawm mus na. Koj tawm mus, mus nyob rau txiv huab tais Zeej Yim lub nroog uas yog peb Hmoob lub nroog, lossis yog lub teb chaws Hmoob ib lub nroog twg los tau, Suav liab thiaj li yuav tuaj ua phem tsis tau li cas rau koj. Tej teeb meem txhua yam nyob rau lub teb chaws no kuv mam saib xyuas. Ces tus tij laug ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me kwv, yog koj hais tias koj tseem tshuav hauj lwm nyob rau hauv lub teb chaws no no, koj ib leeg xwb koj yuav tawm tsam tsis yeej luag. Huab tais tawm tsam nrog huab tais luag twb tseem tsis tau ntshai. Mas yog li no, koj yuav mus txoj kev twg los koj txhob hnav cev tsoom Hmoob lawm. Kuv tsev neeg huab hwm peb li kev cai Hmoob, peb cev tsoom Hmoob, li poj ua tseg yawm ua cia. Thaum peb ua neej nyob, peb yeej hwm luag txoj cai, tsis hnav peb li tsoom, hnav luag li tsoom xwb, tiam sis thaum tuag lawm, peb poj ua tseg yawm ua cia yuav tsum muaj peb li tsoom los hnav. Tiam sis yog koj xav kom koj ua neej nyob rau hauv lub teb chaws no tau yooj yim, ces txhob hnav koj cev tsoom Hmoob ntawm ko lawm na. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv to taub lawm, ces kuv mam li ua raws li koj tej lus uas koj tau qhia rau kuv. Ces txij thaum ntawd los Lwj Xeeb thiaj li tsis hnav nws cev khaub ncaws Hmoob ntawd lawm nyob rau lub teb chaws Suav no, vim rau qhov Lwj Xeeb tseem tshuav hauj lwm yuav mus tom ntej, yog nws tseem hnav cev tsoom no thiab, ntsib Suav liab qhov twg yuav muaj teeb meem qhov ntawd. Ho tus kwv tij ntawd los thiaj li tau nyiag kev rov qab los mus rau sab teb chaws Hmoob lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab tau lus mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.